ach táimid fíormhuíocht an obair atá déanta có, agus an méad atá chorthasteach go dtí an comórtas, go dtí an puinte seo im léana. Tá écht buinte amach acu a bheithann só ag Craobh na hÉireann an ocht, agus tuigeamid in ígan tora go mbeadh bútóir amháin ann ach táimid fíormhuíochtaíomh as ocht an obair ar fad atá déanta goibh agus an iirecht ar fad atá déanta goibh go dtí seo im léana. Ba bhalla manis na fórna a chur in aithnadíomh atá snú le fuair an sin Coláiste Phárc Mhocras, agus an bhuair sin tá Aisling, tá Ellie agus tá Casey ann. So búla bos mór dóibh ar dús. No, one second, chuir na fórna ar fad in aithne céad uair. An sin rachamid a raig go dtí an céad scoil atá i gcuine an rún sin an scoil idir bheanach ó Kilárglan i gúnta Ciarí. An bhuair sin tá Noah, tá Dara agus tá Eugene ann. So búla bos mór dóibh. Díreach an taobhile den orlár an seo tá Phiarsaigh an dara atá i bhábhar an rún ó Manscoil Loreto an litir Canan tá Kate, Amy Rose agus Elena ann. Búla bos mór dóibh. Agus an ceathrú bhuireann an dara atá i gcuine an rún ó Scoil Phárc Sanford, Ranelagh, chuirgí fáilte ribh Johnny, Michael agus Maya. Now, the rain daoine beidir atá an seo a feiceant ar na díospóireachtaí den céad uair, tá me chun cúpla rial a bhíonú díobh. So an céad rial atá ann ná go gcuireann gach aige an fón atá có ar silent, ar a laiad ar silent. Más féidir libh iad a bhóca, déan sin bot go méidis ar a laiad ar silent going agus nach meisi de chuiristeach ar na caintóirí I thiocfaidh suas an seo. Maidir le cuasaí ama leis an díospóireach sóisiir seo, tá 3 nómad cainte ag cuile caintóir, agus tá cligín ar an mór an seo, búlaigh mise an cligín in í rá nómad, le rá leis an caintóir tá thuas an seo, bhfuil nómad amháin fága có, búlaigh mé a ríiste in í an 3 nómad, agus ó thaobh na moltóirí de, ní féidir le 1 pointí a thabhartíomh in í an 3 nómad sin. So sin cuasaí ama. Maidir leis na moltóirí, tá 5 moltóir híos an sin, agus sin na moltóirí tá going do Chronóning Jobh ná Mícheál Faigh, Eileen Craobh, Anton de Lapp, Maureen Conal agus Joseph O'Haney. So búla bos mór dóibh. And tá félamach donnacha ann le cabhrúló chomá. So tá job mór le déanamh cosisiúd agus tuigh duine acu suas ar an banéal chuing an sá nó suascaí an pódium chuing an sá in íg an céad díospóireach. Tá míid nach mór réigelis leis an díospóireacht a hasnú ach amháin ribh sin an rún a thabhartíomh. So sé rún a bheith á phlé ag na fórda an ocht ag an Craobh seo ná tá saol príomhádach tiltte ag daoine cáiliúla. So sin an rún atá ann agus inis tá me chun aithne a chur ar an íchaintóir atá a gcuine an seochain Jobh a chur an aithnadíomh sin áine ní glynn atá díreach an sá. Tá áine ag feimú im líana mar uachtarrán ar na reachtais, ach bíonn si mar moltóir a gcuin comá ag roinntas na díospóireachtaí, is fille cáiliúlaí agus roinntas na scoláirí a déanamh stadéir ar roinnt den méid atá scrite aice leis na scrúdathe chomá. So tá míad fíormhuíoch go bhfuil áine in ar deanta in Jobh agus beidh si mar ícathaoirleach inis agus gléigh áine ar na caintóirí le taxúas duine ar duine. So tá míad réigeis le tasnú agus fágame I lábheith áine sibh. Gur míle maith goibh agus fáilte roimh go léir. Tá sómid láireach mar tása gom gúil na caintóirí ar fad ar bís agus gúil muide ar bís le na chlisteáil catá le rácha. Mar a dúirt Tomás an rún ná tá saol príomháideach tiltte ag daoine cáiliúla, tá sómid inis leis na captain agus an sin leabhróidh na captain ar dús, leabhróidh caintóir a dó an sin ó gach foireann agus an sin caintóir a 3. Tá sómid le foireann A agus captain Coláiste Phárc Mhocras Aisling a bheits a caint I bhábhar an rún. Chuirigh fáilte réimplaí. A chathairlaigh, a bhfuiltóirí agus a coscalóirí, chur an fáilte roimh go léir. Is mis a Aisling bhrotha a Coláiste Phárc Mhocras,
agus tóid an seo aniu chun leirlibh go hiile is go homlón ar bhóbhar an rún seo. Tá saol príomhóideach tiltte ag daoine cailúla. Ba mé ag déanamh sanbhíú ar an rún agus ag caintmhí conas is bunceart daoine é an príomhóidechas. Níos déanaí cluisigh siúr eile faoin na dóinse ar bhuiin le paparazzi. Agus faoi dhearra, tóir Casey ar Nord ar conas nachhfuil an córáir do gcuoine a gcónaí. Cilíonn saol níos mó ná bheith beo. Buineann sé le Phiarsaigh agus sonas. Tá daoine cailúla tiltte go dtí an saol seo. Nuair atá príomhóidechas ag duine, teictear go bhfuil smacht acu le cad a ran siad leis an domhan. A cairde, is bunceart daoine é. Saol príomhóideach. Take a measure gílíonn sé cadidir fursanta agus gníomhachta an duine amach as an saol abre. Tug mar hampla an CEO ar Cóbhlacht mór. An mór príomhóidechas tiltte acu a thaobh saol chlána nó an scileann na bhfuil a bóistí. Cilíonn tiltte go bhfuil daoine ina dedal do rud cothram. In anna na ggóil tá siad fós tiltte go más mar is gnó daoine iad. A cairde, is bunceart daoine é an príomhóidechas. Ní conra é cóil. Ní leon ag iarraigh go méid gach cúniú dó saol na mell na phobal. Daoine, is fearnú bhainid le maithúcán le saol persanta agus a gcuid gearta féin. Nuair tó cóirte tá fiosach na dúrtha ag daoine eile inad, ach tá lína soléir idir a saol profisiúnta agus a saol persanta. Daoine cailúla, seo duine atá antha go fórlaithan agus a bhfuil spéis mhór ag an poblain. Féic ar felladúir mar hampla, buineann an glú leis an feidhm a bhuineann le duine, ní an duine féin. Mar sin a cairde, cad a cílíonn an rún seo. Cé gur duine cailúla iad tá príomhóidechas riachtanach de gach duine, daoine cailúla san áireamh, mar is gnó daoine iad agus is bunceart daoine é. I dusach bara, a cairde. Dar le holta dóigh sa darbhú ála cóteán cearta an duine, is bunceart daoine é an príomhóidechas. Tá sé I bhaim de gach duine ar an domhan, daoine cailúla san áireamh, agus ní féidir le duine ar bith é seo cheana. Teis bun an taide déantas a bhblionn 2023 le BMC, gur bhrúg níos mó nó 23 faoin géad do chuoine, is sé ar na saol persanta do chuoine cailúla. A cairde, nach bhfuil anráil scanlach é seo. A cairde, éisteaí leis an scéal fósach seo. Is duine cailúla I Britney Spears. Ag artacáil bhí paparazzi, greengraffadóirí agus físeánadóirí iníoch an tám ar fad. Ní raibh aon ámací le haidh a saol chlána nó a saol persanta. Cur sin is seachúirthaí agus darg feibhena ina saol mar hampla an droch mar láinte agus stras mar thóra. Nach scéal fósach é seo. Saola géir seo. Is poblí an obair, is príomhóideach an duine, is dún an Baile. Gurb míle maithagah. For an bí anis, an scoil idir bheannach Kilorglan chuntaí chiaí atá I gcuine an ruin, captain na fórna sin ná Noah. Hiirlig, a bhiltóirí, a luchtaí asúra agus card a gcuid. Tá fear cín fáilte rómh go léir go Díospóireachta an léanú. Is mise nó amach bhfuil amach ó scoil idir bheannach go Lorglan a gúnta chiaí, agus tám se agus mar orn go hiile is go thomláin a gcuine an rún seo, go bhfuil saol príomhóideach tiltte I daoine cáiliúla. Se fód, troflas, rá méis a d'orma se. Ar an gédal síos, ba bhalam sanbhíú a thuirtaíomh ar an rún atá os ar ggóir anú. Cílíonn an rún seo go mbíonn daoine in sen spot solas, cosúla heistóirí, aránathe, luchleasathe, polatóirí agus toncarí. I de déal spás dó féin, cús gára cúing a carda. I dús bara, ba bhalam an ceis seo a phléileh, conna sa tagan clú agus cáidir duine. Tagan clú agus cáidir duine nuair a bhaintear rud éigean súntasach amach, nó go bhfuil tálanna acu. Go simplí, tagan clú agus cáidir duine nuair a stoppan príomhóidechas agus tosíonn an domhan ag tuairt ar orthú. Braithin siad ar an pobal. Mar sin, cén fág go mbeidh siad ag siúla príomhóideacht? Bhuineann daoine cáil amach toscan ar daoine an pobal iad. A card a gcuil, bímas macánta ar fag second. Níl daoine cáiliúla cosú leis an gná duine ar cóir ar bith, ní maran na daoine seo an gná héal. Tá airgid acu, tá tuncar acu, agus tá deisna acu. Is minic a bhín sibhar súntasach agus achmhainní forleithin ag daoine cáiliúla, fostíonn daoine cáiliúla bail fuairne ar nós. Glantóirí,
féili lení, cúntóirí persanta, agus an tain prívád atá tiltte acu ná cócarí prívádacha. A carda, cá bhfuil ma scafurna nuair a léime amach as an Óstán. An aspa massa atá ann. Tá si bhíh rá go bhfuil prívádachas tiltte acu. Prívádachas. Prívádachas cosisiú leis an gná duine, ach ní gná duine iad. Inis, beag ma cóbhlachaí dara ag leabhar le faoi an price a hagan le clú agus cáil, agus an tlílach féidir le prívádachtacht nuair iann sé dómh. Ina dhéag dara, beag Eugene ag caint le faoi na cearta prívádachta a bhíonn ag gach duine, agus faoi na hardáin poblí a bhíonn ag daoine cáiliúla. Go raibh míle maith go bh daoine úsil as éisteach lom. Gómid raigenis chuig furan sí atá I bhábhar an ruin sin meanscoil Loretto letter canon chunta chun an gáil agus captain na fórna sin ná Kate. Saoiligi seo, tú an bhí mílan le a heile. Go tubin, bíonn tú faoin bhagart ag slú an mór paparazzi. Delta ag gansnag bairthaí. Bairthaí acu becail ceis an art for the chéal persanta. Iarionn tú orthú stopú ag lánan siad a rá. Maithíonn tú scanithe ag is cuma lá. Níl uhu ag an céad scéal mór don an nuachtan. Níl anat ag an áhar culcanse. Seán mar bhéon saoil léhiil ag go leor daoine cáil. Agus darlam, níl sé ceart cór na carún go mbeadh aon duine chur suas na leithéid. A haithirlí, a bhultarí, a lucht an rásra agus a háirde géal. Is mis sé Kate Nyaira ó bhanscoil le réite le canan, agus is anar dom bhéin seo tróna nniu I cantir son an rún seo. Gohfuil saoil príoide tiltte I daoine cáil. Dús scrúdaigh muid an rún atá idir leabhar agan nniu. Tá. Is a cant faoin amata an a láthair a támuid. Saoil príoide, saoil persanta duine atá idir ghealaithe go sáir ó na chéal poblí. Tiltte, I digital ridigan. Daoine cáil, daoine bhfuil aithne maithe orthu I másc an phobal. Bunan an rún seo go dlú le déanaid agus carta an duine. sé ag bhainlinn go bhfuil si de charta daoine a bhfuil clú orthu, saoil persanta a bheith acu tíomh an muid spátalas na man. Agus ní darlumm féin gur féidir aon duine chur na chunne sin. Na gosnaí an bunreacht na hÉireann agus an convention arpa an carta an duine, an carta sin a bheith ahan duine. Se a charja, ahan duine. Ní bhaineann an cáil de carta an duine, agus tá sé có siimplí sin. Cé go bhfuil sé omlaid bhreisintá go bheiceú, an pobl obair duine cáil, mar hampla, a chud ceáil, scanan, nó clí sport. Ní héalaíonn sin go bhfuil an pobl I dtithe ga eile rud faoin an duine sin a isrú. Níor thart don phobal a hapú gur lá saoil persanta aon duine eile. Is ceistí seo a bhaineann le críolann na déanaachta agus san más tá agan ar a chéile. Má ghlach muid leis go blachtar an thart chun príomhaides nuair a éiríonn daoine cáil. Tá muid ag rá go bhfuil daoine inar sochaí nach bhain na carta céarna acu, mar gheall ar gar an betha sacu. Ní féidir carta a scoilt ina gheall raineog, agus mar sin, caithfar a ghlacu leis an rún seo go bhfuil saoil príomhaide tiltte ag daoine cáile. Bé mar thar Amy Rose libh go luath ag cant faoin dothair a dhéanann saoirí príomhaides do chlann sin insine an duine. Agus an sin bheith a léna libh ag plé cursa sláinte. Tásúil agan go bheith ahan duine sa seomar seo ar aon insin libh ag déir na díospóireachta seo. Gor míle maigah. Agus a raigenis chuig an Craobh captain for an dí scoilfork Sanford Ranelach ble Cliath I gcuine an ruin agus captain na fórna sin ná Johnny. A gíúsla agus a cóirde géal. Is mis Johnny Pesh an céad caintúir agus an captéine ar an scoilfork Sanford Sonnacht. Agus Thomas an seo ag gileachta leis daltaí deasbhéalacha agus daibhúnta sa chun teasach féachfar agus fascaí aanamh in aig an rún go bhfuil saoil príomháideach taile ag daoine cáiliúla.
Inis is Albert Lair agus navcasti an runsil ag tá ar durm gá element de bhfuil a hillas leirta dí. Hinid an frosta sel privádach agus an son an terma taile. I gás an céad cean díobh sa, támini glach leis go bhfuil mi goléir can féimar céine. Sé san an réimsa de bhatha ein sé ránig nach mhanin go ddíreach leis an obair atá ar bunige nó leis an narm a bhfuil tar rééis around him. Ach I bhíorna is é an dornag né an ceann ar bhfuil an díospóireachta ar fád an sa an nuchtach seasamh, mar déon bhrí atá leis an element taile sa Craobh sa. De réir uchtlar bugaíonú is unan an focail sa agus na míorna. Saothratha, gnóatha nó a bheith I didal ruda. Mar son begar an bhrasúra a léirú mar bhun frontspal. Gan éon eisceach nó dílúna go bhfuil príomhádachas ag dul de gach éon chéileán a nach éon cúnse nó chás, agus airne a bháilit a cruthú. Le roi ar drú caintear maiadíh chéchum fit a futa le chéile agus atá saol príomhádach agus saol poblí an téáilú. Spána ar nóra caintear míchaldíh an bailach ina spragan anachcuid dína clútecha spéise phobal I gcuirsaí a dailech chun a brofiúil frógraíochta sa meán a ardú. Agus imachasa leir mise liv féin whale agus é goharma a bhánach leis an darcha atá le feiscint sarún dá meic sé a gcuin mar bhun clog credit. Mar carja, Glachtar Greengraf agus Phiarsaigh an dímsa agus díobse, gach éon nó méid de gach éon lá gan ar gad. Gach bóchar, gach strád, I nach siopa a nach fernamh poblí, fiú a bháin an sofaí láthair, tá telefís curcid íte agus camraí in úsáid. Sa látá noven is cum a déon áta na bhuilimid, tá duine éigent in effic slándála de hais éigent ag fearra urin. Dé chúis mar san arbhchóir go meic pribhléidí ar le ag dína cá lila, díreach tuis go bhfuil cá orthú. In nuas ar son, tá an frasúra ag tairt le tuiscin hana hain fiú. Garíbertig de cinál éigen iad na céileán go léir go bhfuil clú ar gach aon duine chu mar geall ar gasca nó écht éigent atá curtha ag gréiceacha. Ach déanaí scaga ar na nuachtain, éon lád an teachtain, agus cíosíomh tuairiscí iontu fé churpaigh clútecha a dhílann drugaí agus a bhhanan druchúsáid as dína neamharchódacha díreach ina de hain. An bhfuil saolta príomhádacha taile acasan, agus cad féin neuro am thuchmhaí cuarúla nó cab, arbhchóir dún deire a chur le son. In neir a hiorthall a gcínéis le, so mar atá sé. Ní léon bhanús locúil a chuigeann leis an mun frontspal atá an freasúra ag curcan cainan sonnacht. Bachúir de na céileáin ar fad plí leis an gcomharla ar thug an tuachtar an Harry Truman trá dá raibh. Mu na réidir leat an seasa hasamh, fan amachchas an gceistin, gur magwibh agus ihuail. Bíad na captéin ar fad agus rachamid raigenis hiag an dara cainteoir ar gach fuirin. Ag trasnú le fuirin a I bhábhar an ruin, choláiste fork fó Christánach broch le Cliath, éis dómid le Ellie. A cháthair léig a bhiltarí a luchtar na súra agus a card geall. Is mise eilne an bhatha, an dar counter an bhrein choláiste fork bocras. Agus I nube me an gláirte faoin fágan éintún go heile is go thomláin leis an rún seo. Tá saol príomhádach tiltte ag daoine cáiliúla. Ar an gcéad dul sios. Tionscáil na paparazzi. A Johnny a cara. Éis le seo. Is fáib ómhór iad na Green Graffadóirí agus aglóirí seo. Ní ligann siad de gcuoine cáiliúla príomhádachas na fiú spás anáú a bheith acu. A card geall. Sála go bhfuil tú ar do bhealach go bháile an scoil. Agus tá de camera le splank bána I daig. I fásach an swinmh nach ga, cínte go bhfuil. Agus in Noah, ó choláiste Calardan. Tá an ceart agat, grannín daoine chun a bheith ina duine cáiliúil. Ach, inis teanga mé bhrenord ar cean duine mná is cáiliúlas na fiú híis. An bon Prinsa Diana. Ba gcuine cáiliúil I. Fuair sí bás go tre godach I dimpas de car sa bblion ní ag is an nócha seacht I borás. Harlan timpas se mar bhí si ag éilú an paparazzi. A Noah a cara. An gheapan tú go bhfuil an timpiste ú fás ag tiltte aici mar tuisgur duine cáiliúlaí. Is léir nach scéal deas é seo le cléiseáil, ach scéal fear gan doubt ar bit. Tá scéalta ú fásacha gan teoran ann faoin meallach raibh tionkar ag an aspa príomhádachas ar gcuoine cáiliúla. Tá Caroline Flack mar hampla. Bhí Flack in a lorthóir ar an show telefís Love Island, agus tharla cúpla háachtar conspóideach ina saol farsanta, a chruthigh 5 na ómhóradí ina saol 5 lí.
Bhí a hanach bhí ceanlí to dúilteach agus lína san nuacht. Bhí trú an olmhór ag tuairimí an phobal ar mearthlánta, agus mar thura ar sin, chuir sí a lá féin ina bhás go tregaudach. A dara a cara. Ina ria ní price ar clú í an sábhálacht agus an mearthlánta. Comála sin, a Johnny a cara. Cruhí an aspa privádicus Eva Bregach de Gwini Colulas na meán. Go minic, Rowníon na meán scéalta ortha nó gearthug go beaga dásel chun drama chuthú chun ard na pobl a meala. Ní ecamúid an airna omlan riamh. Mar thura bíon tuirmí míchearta ag an bobal fuhu, agus déintear duchar dágáil gan cúis ceart. Ní ceart go meach saoil duine á áthra chun brabí sianamh. Well a carda, tá an táimig sleanú amanis. Smuoinnig séar na foiointí ar fád atá luúta agam, agus asúla gom go mbeidh bhar fád ar ein intalam. Níla megrá gur so é saoil privádach, ach is riachtain is é. Is fulas gur privádach é an saoil. Is paibí an obair, is privádach an duine agus is dún an baile. Gurb míle mágah. Ar a sé níos hiag for an bí agus muidirníos a géisteach le dara os an scoil idirmheánach Kilorglan chunta chéirí I gcuine an ruúin. Ag hirirlig a bhótóirí a luachtain Iasúra agus a Craobh. Mar dúirt me cóbhlaí nó hena féin, tá mé féin agus me éireann go hiile is go thomláin ag gcuine an rún seo fódaigh seo, go bhfuil saoil príomhádach tiltte ag daoine cáiliúla. Inú, bála me leabhart libh faoi, an price tagan le clú agus cáil, agus an tlí nach féidir le príomhádach imimecht, nuair a éireann sé dómh. Tá rád nó ggórólas agin hí sa géirí flí clú agus cáil. Jesse Nibokula, Michael Fassbender, Siúnní Geralt, Michael Healy Ray, agus David Clifford. Agus sin go díreach an fánach seasan an rún seo. In anam dé a carda, conas a hill daoine cáiliúla ceart na príomhádachach, nuair a bhain siad an clú agus cáil imach an súla an phobal ar an gédul sios. A Craobh, bhí mis réal léic inis. Brahan daoine cáiliúla ar go ná duine chun ra a bhaint amach. Ach an sin, déanann siad a gód láder nuair a curtar isteach ar an príomhádacht. Ó, a Craobh, cad é Mary Rowan. Fáilir tíon daoine cáiliúla ag gcuid príomhádachta I gcóin do buntáistí a bhuiine le. Brahan siad ar ard an phobal, rud a thugan airgid, tuncar, agus meas dómh. Tóg mar hampla Taylor Swift. Seasan si sús ar an státe, I ggur a féin os cór an pobal. Tillann si breis is bilún euro I 3 bhí go minic. Agus mise, ní le cúpla tic-tacs agus 3 euro go min befóca. Ach an rud atá mé gur arána, ba an phoblíocht dul mhór an cúise hill Taylor Swift an méid sin airgid. Díal si a saoil príomhádach chun a tarigid sin na hille. Agus freisin, conas a ceapan daoine cáiliúla go na móigh príomhádach nuair a éireann sé dómh. Féic ar Katie Taylor. Réann si díreach isteach sa slua tar éis bua mór, ag táhar baróg do luch leanúna agus ag tógáil Greengraph nó. Anis í córa, saolígi í ag casa timpeall is ag rá, stop leis na big dór, tá saoil príomhádach tiltte ag gom anis. Bheoh sé á féiseach, agus amadach. Ní féidir le bheith ag ceolúra leis na mílta daoine agus ag rágur séránnig príomhádach tú an lá dar gceann. Mar a bhaon tú an spot solas, ní féidir le gorán nuair a écan daoine ort? Ná conar sa síalta é an clú. Ná bíon mar senta salbhálta a dhéanaí córa. Anis a luch na páirte bhálam lucht Iasúra a breag nú, a heli, a ghearcéile, caithfar an scéal chur na ceart. Deir tú gur ceart banúsach déine í an príomhádach. Se, is ceart a déine í an príomhádach. I fé ceathar rinne paparazzi cé pabéal ar Chapel Row. Is iompar éonar éis sin. Ach, tá dlíthe ach hena féin ag cosan gach duine ó hípe. Níor ceart go mbeoch príomhléadaí méideithe ag daoine cáiliúla. A Craobh, má ghlaachtar leis an rún, bé míad go léir híos leis. Gurb míle mágah. Ar asirísin is hiag for an sí meansca Loretto letar ceanan chunta chun an ghail I bhábhar an ruúin, chuig I fáilte ribh Amy Rose.
Garda, is misha emios nic David, agus to misha and shot in you, hon lordship when damaged a yenin and aspa pre-vajos do hlancha inchina dini calila. Is kencho gediggin dini calila go me simig na man onto. Agus mar durs mo Captain Kate. Kaishi gagu lesh go me skilto when a god kya scanning no clihi e melon football. Agus mar durs noa. Ta sirsha ig na mal chomer seja. Skilta more me simig dini onto a her melon football. Ac ni card dangan e shot Johnny. Agus a dugas more in the man fragger de glaku. Agus edig playli dini kalila. Erhard marshin. Go me slew a paparazzi. Bali had even wheat the Hyatjana Florence. Ahin wajin. A curfatches and don't or he dars a tia osculch. Erhard go me dini brew camera and I shall baron. Is eeg do you dull head beal on a carja. Agus e fako go muhu. Nar togu na arja he. Marinya ana. New harten ehor. Ni ersharak de shot is kipu karte. Dirt dara go roi and Kyle. Ac Neil Shaw fear and ahin cas. Mar sminig a erin dini Carlo. Margal a talan mar habla Killian Murphy. Agus a charja. Been fear roh hinker ag a shot in dinya. Dirt Billy Eilish. Go she stole as viawar. Margaler. Cursalina Gomez and keep a shot a gumpraj. The bulliact or scala donda. Kincha Noah. Running Dini and Kyle die fade. Ag ni running she cursed or a level shot. Agus kega running Dini and Kyle die fade. Mar Dirch Noah. Neil Marish and Janda Gabashi. In Anya Shin is a minig a glactor dash na ho pre-vaject or be touch a Gabashi ag urid. Is minig oshita green graf div gan cad. Agus urnta mohin dini goal and cartak ruddy grana a screefy common na mahin na bashi shin. Mar runny le mach Parselton, Harper Beckham, Agus Pashi Khan Kardashian. Chain dini are the man hostita, ho fada le basso ragart, fashi dini kalila. Mar harda a gas clan Simon Harris the Jenny. Dirt Harris, grew he should get onsi or heel cluna like lesh and Margaret shin. Agus Craobh lack on lesh, a Johnny go gorn wrench dini area, a good pashi faints na man. To differ le agus ihe, either tisham hore grinch grangraf, agus na man ag foster ruddy gal had. Ni more dini kalila, gaglamesh go me sim ag an bubble onto kincha. Ac bachart agus bachor, go me charn it a seal pulby agus pre-vajak in dinya. Bishu kalu na nahmil. Ni chali and Kyle, status na argid, and cart body saw hum pre-vajak a tag ahin dinya bia. Gorma igid. Agus inis for an dí Scoil Fork Sanford Ranalach ble Cliath I gwine an roin chuig I fáilte rih Michael. Agur fórca, agur furca, agus vorúslan a hair. Is misha Michael Gannon an dar countdoor do could earn Scoil Fork Sanford onso nucht. Agus so misha onso freshen, kun leir galager in aigon rune, gwil sel privadig tilta ag dini kalula. Anish a cordia, ta Aironi os Philadelphia en, ta treis defli in a cov ag maga in a quid seher, fe gok en lugerman mi avruk booked, hula mock lehi o amsher mianska liekta arig. Ta mion rail telefisha en, fos prunsa sosnuk. A con a quid ama, she son knock wish expand doon Netflix, kunist ivaga a veiru. A kahavanus vancher kela, agus ag milla clue a tish mahori fein. Anish, nien shiv on vert will make count. Agus tiggin shiv freshen gwil sheet so a goni a garam, fein sim a lay in de mian and two. Och knocker who fein at on looked. Nar vids on fein de ein tourist a sprag spatium fubba in a celta, agus a revray gok scannel, gok einis clina, gok breen a usage con fogriacht serenashka a vantamok. Las mwit den vrienso agus a leheid. Marar hug arasora latishkit. Marar hug arasora latishkit.
Aríonn tú daoine cruthacha eile ag cnáir seo orintha. Féin mealach a chun an press agus a lucht leúna isteach ar saolfarsanta. Ach an ceiste atá gumsa arbh san ná. Dá má rud go raibh siad cóbór Hassan féin a gcuid príomhváidicais agus iad ag tusnú amach. Dé cúis nar glachadar le hanam stáitsa nó cleite. Féic ar Banksy, an talíontóir is cá lúla ar dain. Ní crán an paparazzi é siúd, mi se rálih. Iver a hain, a aisling car, muidir le a fointa go a cuar go méid gná príomhváidicais ag céidearán, mar gur gnágíní iad in á rira. Ná déan darid ar an bhíric gur cin siad san a príomhváidicais a chrádal is seo conclú a bhaint amach. Ba iad san féin a bhartaigh an cotíontach a ágant ina í. Iver a do. A céit a cara, thugtú le tuiscin i dúráil gur 6 ípertaigh iad na céidearán ar bhfuil na meánna cracha. Ach níl ein bhanús leis an dormsa. Féic ar an snándal príomhváideach a bhíon acu, na móna ampar príomhváideacha, na tuthe móra féin gardal. Bíon saolta I bhd níos sábhailte acusan ná mar a bhíon ag an gcuid eile a gcuin. Ach faoi éire iver a trí, a eilí a cara. Muidir le a fointa féin paparazzi, tá tú ag caint féin mar gur náideathe iad na réaltaí agus na Green Grafadóirí sa. De réir an Hollywood Reporter glachtar le níos mó ná 8 féin géad den na picture de céilearán a áil sítar sna meán trí sucratha a dhéantar rih ré, agus go bhhain ó Green Grafadóirí agad ó na daoine cáúla chunéisa a dhéanamh. Ag deire hir heile Greenúis le, sult mar atá sé. Tá roiinte de céilearán ag gurí buntaistí na cáile, ach ní na deacreachtaí a bhanan leihí. Is beag an trua atá gumdómh. Munar éidir lo an tasa hasamh ba ceart dómh fannacht amach as an gistin. Gurb maithguibh agus ihuail. Rachmid a raig an is hig an gaintúir déirnach ó gach furin, agus a ríisic tasnú le furin a Chláiste Fork Focris dánach broch ble Cliath I bhábhar an ruin Casey. A Carly, a Voltóirí, a Luchtan Rasúra agus a Gwine Úsla. Casey ní gona le Sanam Dun, agus is mis an tríú caintear ó Chláiste Fork Focris. Tá murin go hilis go thomlan I bhábhar an rún seo. Tá saol príomhváideach tilta ag daoine cáúla. Agus tá súlagoin ag deir na Díospóireachta go méid sé bhar an taobh insin na céinelinn. Ar an gé dóisios. Se a Noah. Tá an ceart agat. Ronaíonn roinnt daoine cáúla an cáil mar fust. Agus mar gheallar sin ba ceart dómh neart ó de thugar an puinte go mbeidh daoine a géirí ionra a dhéanamh ar a chuid príomhváidicas. Ach, tuis go dillin duine tuairstil ord. Ní chiúlíonn sin go galfaí siad ceart chun daonatá, sa bhailte nó termina a bheith acu. Agus, céirt faoin na fáistí a Noah. Fáistí a rugaí a trilí cáúla. Ní léon rá acu ar Craobh. Ní ronaíonn páistí a hisismathirí nó na freagrachtaí a hagan lo. Is sinna déine go páista, ní muin iad. Níor roinnig páistí daoine cáúla an saoil seo, agus tá an ceart acu fása níos faoi rún agus go sábháilte. Ach, Darla Noah ó Scoil Cialargan, ronaíonn na páistí ar nós Prince George an Bratan Beag, Suri Cruise inín Tom Cruise agus Northwest inín Kim Kardashian, chun a bheith faoi thuúil an phobal an nóméid go ruga iad. Mar dúirt mo cos go leor eilí níos lua, leanan daoine ar nós na paparazzi na páistí óg seo, agus scríbtar scéalta parsanta fuhu. Ní amháin go bhfuil sé seo ag gcóraach, ach d'éadfá sé demáiste a chur ar a bhláine. Ar an dardó sios, ní amháin gur rud parsantach é an príomhváidicas, ach mar dúirt mo cos go leor aisling líos lua is ceart banúsach é. Tá sé antáhachtach go bhfuil spás ag gachfuil a duine ina saoil féin, agus go bhfuil teorann acu idir a saoil oibre agus a saoil farsantach. Deir an taintas orapach in alta thug duine bhunracht, go bhfuil an ceart ag gachfuil a duine a sunraí farsantach a cosint. Ciallaíonn sé seo go bhfuil sé míleathach I go leor cásanna príomhváidicas daoine a ionra. Mar hampla, ní féidir leat man Greengraf a thugáil de daoine gan cead. Ní amháin mas rud é go bhfuil cáil orthú. Agus, cé hí na daoine a fuadlíonn den cuid is mó de réir na achtarí sin, daoine cáúla. Má leanan Greengrafadóirí daoine a gcónaí, déanfar ionraí ar príomhváidicas, agus ní bheidh sin cóir nó cothrom de aon duine. Tá spáin an taide sa bhliain 2023 leis an BMC gur bhuaigh níos mó ná 23 faoingé de daoine is deach ar saoil farsantach do daoine cála, nach bhfuil sé ionraí scalanach a dara. Agus mar sin a Gwine Úsla,
Mar ocal score is léir go bhfuil saoil príomháideach tilta ag daoine cáiliúla. Ní féidir a héine ag deir an lei is daoine iad freisin. Thula sibh mo chara aisling faoi conas is buncheart é an príomháidechas, ó Ellie faoi an don sear a bhanan leis an paparazzi, agus bhún féin conas nach bhfuil an cáil rogha do gcuoine an gaham. Lena pointí seo go léir, nach bhfuil sé sular go bhfuil ar nága lán le Phiarsaigh agus níl sé aonrad seachas san éarna. Tásúla gin go 19 sibh go thomlan linn. Agus mar sólíomh is poiblí an obair, is príomháideach an duine is dún an bhaile. Gur míle mágwah. An tríú cainteoir inis ó Iran B an scoil idirbheannach Kilorglan chunta chéirí I gcuine an rúin Eugene. Díomh líon úsle. Mar a dúirt mo chomhlacha is mis Eugene, agus a rís tám se féin agus muireann I gcuine an rún bhfuil saoil príomháideach tilta ag daoine cáiliúla. Déana mís rud amháin sa léir. Ní hé atá rághain gur ceart gach peog fásnéise príomhádaí faoi dhaoine cáiliúla in nochta. Ní míad na cearta príomháideacha atá leagtha amach an mionreacht na hÉireann, chomh maith lá siúd atá sonnaithe ag cuairt an náisiún aontaithe. Ní míad bhfuil gnéthe áirithe de héal an duine, príomháideach a gcónaí, cosúlan is ar leis a rion nó gcuid sonraí bank. Ach nuair ránaíonn daoine dul a saoil na cála, nuair a bhaineann siad leas is ard an phobal, ní féidir lá a bheith súil leis an príomháideach céine an neach cás. Is é ar mór thuairim gur ceistí do chothair mó cearta. A ghuiin úsle, báilim láirt faoin na hardán faoi blií atá ag daoine cáiliúla agus faoin ról atá cá mar eisiom láirí sa sochaí. Bún cócht ollamhór ag daoine cáiliúla, leanan an pobliad agus déanann siad aithre seartha. Bhín tionchar suntas cá ar thuairimí agus ar iompar daoine. Leis an gcócht sin tag an freigracht, stá bhrí sin tá sé ceart agus cóir súla choméid ortha, ar wathe leis an sochaí. Ní bhíon slí gan locht a gcuin úsle. Beidir go mbeadh polatóirí míbhacáinte ag ghlacha airige dó thógáilethe. Beidir go mbeadh piúnsa ag déanamh an díal a mná. Beidir go mbeadh liú chlasa ag tógáil drogaí. A gcuin úsle, chaithmí dul le chothair mó cearta. Tá cearta an bobal bheithar an nólas mar jaall ar iompar agus caighdeán daoine cáiliúla. Ní gá gach ile gnéad in a saoil an nochta ach tá tréarcacht ag teastáil, lena cinú nach bhfuil dochar áchar chun cín. Tá leas faoi bli a gceist. Tá sé ceart agin sochaí fara dhéanamh ar ghuiine cáiliúla. Ba ceart go mbeadh daoine cáiliúla oscailte agus freigrach, seachas a bhalacht taobh hir den ocul príomháideach. Anis se lucht na páirta bailim lucht an rasúra a bhréignú. A céisi, a gghearcéile, caithfar an scéala chur na ceart. Dúirt tusa ná ránnig a dailig clú. Ní ránnig, gan dót. Ach tá cosan tailig aitheanta sa dlí chana féin, agus ní léon dót faoin spéir me ceann ach gur ceart a lenaí chosant. Má ghíoríonn paparazzi ar chailegas ar lenaí, déantar an tumpar sin a lámh seáil trí rialacha. Chun simú suas, thug nóa sanmhíú dún ar an rún agus phléig sé ceistena lár de nádúir na clúte. An sin leabhar dara faoin price a hagan le clú agus an tlí nach dagan príomháideach do réir mar éireann sé. Fréir géirt an táimig brethirm agus caithfar críocha chur le mócáid. Ná lígí de locht an rasúra an dalbhalóga choir a bhultóirí. Míle buic scuoine úsle as éislim niom. Ar asirísin is hiag for an sí meanscoil Loreto litir ceanan chunta chun ngáil I bhábhar an ruin chuirigh fáilteamh Elína. A cairde gil, is mis sé Elína ní hofií, agus is ach na marrag gohfuil tilú finí se agam sa tróna inniu a léironn go gur saoir príomhaideachta sáilte daoine caiile a méal go mór. Dúirt nua go ní ró sé daoine gnáth ach ní céalaíonn sin go bhfuil siad faoin splanc don an rud is maith lá le dhéanú. Nuair dheanta near ar do príomháidechas, tarlíonn rud atá aonach och, mar hampla an hacail fóna thar le isásna. Má hí aras ar an nuachtain mar The News of the World agus Daily Mail, gró sé an leachta hacail a dhéanú ar gúhan agus taithí daoine gus tú leis an Prince Harry, Liz Hurley agus Elton John. Dús siad an tulas a bhaile siad go mílthach chun nuachtain dhéal
agus agad inú dói féin. Agus an winter cael orglan agus reinalach. An roa is agaf sa grown curt an tíf céna. Is a misha agus ma arna nu, mar gur ordi shade, grow damage to look nísmo na €1,000,000 le héic don na hébertí sa cá seo. Nach léir go bhfuil saol parsan de tilta ag daoine caile le mar sin. Agus saoilge cé cohvoloclach ná hailta is an mohin na daoine caile le, to rééis dóibh feile ma, grow strandstrí ag éiste go na goid crulla persanta. Mar dúirt prins a Harry féin, fagói am mun golinach agus unarachtaréis an actor seo. Is cuma go bhíd agad a bheith ag duine, cosúil le Taylor Swift a dara. Ní féidir a bheith de hefnas riamh, nar nach main más ag daoine de carta chun príomhateacht. Bheithe a gcónaí ar hard a gulin, agus ní bheithe abalta muí na chur in éon duine. Agus Ger dara go mun an daoine caile I will David Clifford lás as na main. Ach nach kill coat an ag go bhfuil differ mór idir an rud brownie an mud féin a chur sa saol publi, agus an rudí antar gan cad. Agus de fáid mór eile fitte future les an aspa massa seo. Stalcrocht. Te cas na scandal le fecin agin le blianta beag in nús. Sample Sawyer na an réalta peop ceol, Taylor Swift. Gabi far taréis do éirt a dhéanú brisú stáise te, agus dúirt sigur mai leis cóní lehí. Saoiligi sin ar fiar nómid, duna an athnid ag éirí duliste I dótheach féin, de harman parsan de féin. Ní ho bháin gur saoir príomhateachs é sin, is bagart dhearach ar saoilteacht é. Harla an rud céine de Lily Allen, Miley Cyrus agus Rihanna. Agus ní cas éonar é seo in éon cór. Do gíine caile, buin agla agus imní mar go nach chuid de saol léhil. Sin price na caile a jar Eugene, ach níor cart go mé saol príomhateach éon duine in same seach don slua. Má tá an carta chun príomhateachas ag duine amháin, tá an carta sin ag achan duine, mar léirí má Captain Kate. Fulling an daoine caile le ó cípi intana agus ó concert úfasach nar jaantar saoir ar a god príomhateachas, mar léirí mé féin agus Amy Rose. Ní achraín an cail déanacht an duine in éon cór. Agus mar sin, tá an saol príomhateach tilta ag daoine caile le, mar tá agin a go léir. Gur mai hagah. Ar aigen é sé an gaintúir dearnach sa chamórtas seo, fur an dí Sculfork Sanford ranlach ble Cliath I gcuine an ruin chuig I fáilte rih maia. A hína úslá agus a cuairde gal. Nuair ásí mé níos, bhálam a bheith I mo cheannacar ar na meán ho síalta. Is post intaché, ní gógad fatar an oscail, níl aon cholaíochtaí díirt, níl luatach, ashling I anam, árán I crí, agus póga. Déitin greengraf a glocha de ma brescost, dina faris kish nas fiarlam, dina chot fáin áitiúil san am in or Nordín cool, agus bain an ániad fada fóstal Insta. Yoing a bheith I ma rail digilín fé am adathe an géad lá. Ach, dul gurhin gach gannéid ma héil an idilín malach san, mar dhéanaan anaghuid de gíní choúla. An main an an touring go dearach a hawis ag cricmú ma batha fobli, agus an puinte inar husing na self rewardach. Agus man raibh misio obata an lína selvas, conas gombeich ein chuine gam leis, go bhaich ein duine de malach leanúna ála géanamh achnarid. Agus hinny an aib in a rira. Ní féidir lo san a torturéis ara dhéanamh do stílbharach tola príomhdachas ó ceart éileh. Os rud é, nach bhfuil aine inua an difriocht idir an rud atá sa réimse oscailta, agus an ní atá bhrúnda ahint. Iver a hain. A Casey a chara. Hug tú le tisin did orad nach bhfuil aon lucht ar na chéileán as an aspa príomhdachas a có. Ag nuair atá siad chu album nus gnáin de chuid chun ceann, nuair atá airgid le tiileh as sain an luch leúna an tú. Tá siad ar na meán gan stád. An bhfuil tú ag rog bhfuil siad a ceadacha spéis an phobal a chur air agus a casa as, mar bhuachara. Iver a do. A Ellen, modula de fuinte fé Harry Windsor, do mar rud go bhfuil sé ag glurg gná héil a cathab mar dearan tú. Dé a cúis an bhfuil sé ag glurg gníoch rialtas hasna as an choras slán dóla fós. Dé a cúis go bhfuil sé fós ag tuair dúk ar hain. Agus céim fóg bhfuil díormhaithnéis conspódacha á se aige. An rud dearnach atá an taisa ag glurg de hain, nó é bheith ina gná duine. Iver trí, a Ellie a chara, tú an ceartgat, bar chrago de harla den bhaflo Diana.
Ach ní féidir bun principal mar thola fashion sa grún, lagan sias bunathe ar cóis eisce tú a bháin. An nuas is son agus cámid bheith léir féisa. Ceisí na Paulíní a Boris, dennar green graffidirí fé bós Diana. Ach níor cúsí ag ein duine acha. Agus fui ar iver a chasí a car. Tá an ceart agat, níor cór go curthaigh na meána straach ar fósin na Gaeilárán. Ach inar rira, ní rud é sa a Harlíonn go raibh vinnic. Ag an am céine, cámid a aithint go nú sóid an Gaeilárán a leanaí go minic chun am randaí a cur an ceann. Feicr an Winter Kardashian, nú Osborne, nú Stallone, nú tigrí go hosan am mar hampla. A híú se. Léirigh Johnny Depp an counter de bannach le dogma dhéanamh den smaoineh go saoil príomhóideach tailthe ag dína mór le rá. Spuim míhol Depp an famínach de bhain le canórsúil annachchud Caeilárán fé cursaí príomhóidachas. Agus dhéimiise gur sios ar céicúm dachar agus ató sé. Ólas poblí fé dhíine cóúla idir ealú ó nethebhrún da. Tuige mé gomach go bhfuil gaisce go ortha ann nach le géan an cá. Ach den mhórmh de gíine clútecha a raibh gur ón tús a bheith an méil an phobal. An tain balla a thóghain dómh ná. Manar éidir libh an tasa hasadh fannaí amach as a gistin. Idir sem mai searma an tríú cainte de chuid ar an scópar Sanford an sannacht gur magí agus ihaá. Well, maisibh go léir, tá mé ceappa bhfuil bólabás áilmhór tuilte ag na cainteoirí ar fad. Bain moltóirí dul amachnis chun cinenne a dhéanamh agus caiimrá go bhfuil anna hásta go bhfuil mi hí an sa a nacht. Seachas hiasan sin níor bhailim bheith a moltóireacht a nacht. Anis bíoh sosbeag go goibh fadstá na moltóirí amó lé cuasaí agus a géirí cinenne a dhéanamh agus pe midration sa hi gaan cúpla nómata tócha le haid túrim na moltóirí agus brunna na nuisna. Gur maith goibh.
Nis a cháda in ig reintáma a chahabh les mohan sin all Oregon bútóir doing, Táimid réig leis le bútóirí na bliana seo ógart, Tá duine dus na máltóirí Antón de Lap chun teach suas in isis son na máltóirí fad, agus táirigh sé roinnt cainte uig dúis agus an sin fógróidh sé na bútóirí. So Antón. Chuirte bhaithir a líg, díospóir tharbheith taine bhach bhín seo mar chríomh. Bí muid a súlgad ag an fios ar chaintear idir réir mar hin a chomórtas an nabíorta agus bhí sin ríthailear tróna. Bhí na riolacha cineal leanta go páitianta ag na caintearí, bhí siad ar fáid stúra go maiid ag na captainní leog siad amach riolacha an chomórtas a sain bhíú héin ar a rún agus an legan amach a bheitchaid na cóchaintearí, agus a go dearú ar fád runte a chymrú ar ogla go mó chuidan na cainteanna le cinnearmad. So bhí chlí a hanna go maiid le struchtúr a chomórtas, agus nuair dhéanaan daoine sin bín díospóir maithon, agus bherann sé deiste gooine a gáil le le chéile argáintín tú bhile a bhréadnú agus a choran ó luí ar a láir féhanna gur chreisin na hargáintí acu sin na argáintí a géirí córc. Agus bhí álas maiid le promú, aber bhí daoine caint faoi príomhhaideachas mar hampla a mionreacht na hÉireann, príomhhaideachas san Néantas Eorpach agus a chuinvention chearta daoine na hárappa. So bhí foinsí maithe agus an sin bhí foran na bhaineann agus hagart sé den bhéideadúirt Harry Truman. Agus bhí sin éfachtach leis agus bhí rudí le fólam ige láir féchanna síos tríd. Nar bhíon na máltarí ar hiúlt ar féid scatha fadáma bín barúil ag daoine stáithe nach ró na máltarí a réon ácail faoin tarú. A solaideach go méid sin beidir gur cheartú a cheiste chorám agus a chorámh se bhfuil príomhhaideachas tiltigh máltarí. Mar tá cumneagamm sa aber ní hir me sé riúgur gur daoine clúteach a bhís na máltarí agus me héna gáil an rud sin le beidir glascóir agus bliantí le na cháis. A bhí me gafin sin a dálacht beidir chuin sé a bblion hain agus mé dulta bhlach faoi man nuachtáin, gus hána cinnear sin adlum agus dúirte go me leisceal a dúirte an tas an duine sin a bhí na máltart na díospóireachtaí. Is me sé gar heis mothirí duine den na homothirí agus híl sílim sa gur chaitú go hégóach le a gárníon a dúirte. Agus dúir me sé bhfuil bhhailm deach pápar ní bólam go bhhétain go le bhlach seachas tabloid mar agus bheas sin gur táhhairt a pointlinn agus bhfuil dear a gcónaí bhfuil má lórintú agus má hagann tú bréga go hatú a bheith fáil a gcónaí le ceisní regart sa bachomilumsa níor chuir seisteach go ráhór áramsa. Ach sa díospóireachta air seo mar a dúirt me bhín tarú idir dhéan na má. Bhí ar an non bhí na fornir fad go maiid a bhí an agus bhín díospóireacht etrú idir fearr Sanford agus leitr ceann sin na forne a bhí san éirú go dín dearú. Bhí sé luascú getar dhéta bhí ammaní an beitte gur táíocht ag foran bhhain agus ammaní an rotáíart ag foran eile. Ní rón na máltarí ar réon sin faoin tarú scar idir a daran sin. A chuirú coppla rud san éirú agus muid tearta bhré mórmh. Idir a híon gur tearta lethir beitir níos fearrig leitr ceann. Idir dágur ó carmíart forne atrú gur an trúr chaintear beitir ar chóchéim agus bhí na rudí sin cineal éhrathe agus muid teartar chéniu i nearúháma gur ó carmíart forneán agus tearta lethir ní béir. A dacha le hargáintí agus bréagnú bhí se cineal a luascó hiú go tíú. I ngeall ar jós a dearta lethir agus i ngeall ar carmíart forne mar atá réite go agus buinir marcan na dúsa as a ré tan bua a chóirta gon le brémórmh de leitr ceann. Gurmágad an sin Antón agus mar a higann sibh agus mar a dúirt Antón an sin is anmh go mííon na máltóirí i mithe ón seomra có fada sin agus léirigh sé sin cé có gár
is a bhí an díospóireach seo ach. Fair play the manscoil litter canon, sibse bútóirí fé sé agus búla bos mór eile tilteach. An is carda tá dúisina le brunne gacéin iran a ghlachpáirt in san díospóireach seo anocht agus tasnómid leis an trí iran a críochnig sa dara áit sa díospóireacht má héan sibse hawl agus gléig me na fórna inis má héan sibh hawlan sin go sinnéad agus a bláhín agus irime réman agus áine dul hawlan sin don Greengraf comá. Gléig me dúis furan choláiste farc bhocras agus bhuran sin bhí Aisling Ellie agus Casey ann chomá leis na múntóirí clárnaí bhainig agus sinnéad ní chochlán. So má héan sibh hawlan seo go dtí an áit seo agus brunnig an iran hawlan sin brunnig siad tastas ormh, brunnig siad bán ormh agus brunnig siad €250 atrah comá. So búla bos mór ríist an sin do choláiste farc bhocras. An is carda lenimid raig leis an dara scoil a críochnig sa dara háit tróna an scoil ar a bhana Kilárglan chun de Chirí, Noah, Dara, Eugene agus an múntóir Seána Nick Carthaigh. Okay, agus bhí Jack McMurrish mar onadíaco in Reintas na Bátaí chomá, sa búla bos mór dó chomá. An bha agus an ish gléimiid ar an trí scoil a críochnig sa dara áit sin scoil Farc Sanford, Ranelach Bhlá Cliath, Johnny, Michael agus Maya agus an múntóir Diarmid Corrine.
Okay, agus in isise códa, gléimiid Champini, Comórtas Díospóireachta an Phiarsaigh sna sóisiar fehe sé, sin manscoil Loretto, Liver Cannon, Chúnda Dúning Owl, Kate, Amy Rose, Elena, agus an múntóir Kathleen Nickay. Búla bos mór dói. An a bhá córa agus búla bos mór ríis an sin do manscoil Loretto Liver Cannon. Agus inis rih gur rachamí de raig gotí an díospóireacht sínsir I gceann cúpla nómad bháil an mómhuiachas a gháil dos an múntóirí fad atá buinteach leis an gomórtas seo, tuigim nach mííon ach ceire iarn an seo ag an gréamh ach tá annachhuid obair siúil ag annachhuid múntóirí haimpla na tíre agus gan gomach an obair sin ann ní bheith comórtas mar seo ag a gailing. So tá míid fíormhuiocht dos na múntóirí fad haimpla na tíre, tá míid fíormhuiocht dos na moltóirí hí san sin a bhí féhrú fad cúpla nómad, but tas nóig an brú céine I gceann cúpla nómad a ríist nuair atá an comórtas sínsir siúil. So má bhuiachas dos na tiismóthirí agus cuile duine eile a tháinig an sothanacht chun na fórna a eiscint, is mór do gailing go bhfuil slua I láthair chun éisteach leis na díospóireachtaí seo comá, so tá míid fíormhuioch má thugann sibh cúpla nómad doing inis, Míid na báir de ahrú haimpla an seo agus tas nóig an comórtas sínsir I gceann 10 nómad nó mar sin. Gur mágah.
Díomhríosta cárda agus táid réig inis leis an dara díospóireacht tránóna sin Craobh na Síonsear. Agus dá aon duine nach raibh an sod an céad díospóireacht, just in céad rial a bhína going sa seamra ná go mbíonn na goháin ar fad ar silent ar a laid. So just déon cinnte ghfuil an fón agat ar silent. Uirnta bíonn sé níos éasca iad a bhuacha, but ní dhéanaan daoine go raibh vinnic é sin. Tá fáilte roimh an sá go dtí an Craobh Síonsear tránóna, tá éacht buint amach ag na fórna tá hús an seo ar bhár an teamra. Thosnig haimplar 8 ó scoil amach sa chomórta seo im mbliana agus seo an ceithre scoil atá fágtha ina seasamh agus beag bútóir a bháin animnathe ribh deire na híthe. Tá ceithre nómad cainte ag gach éon cainteoir hús an seo tránóna, tuigeann siad san rialacha a bhaineann le cuasaí ama, búlaigh mise an clogín, inig 3 nómad le rálibh ghfuil nómad amháin fága, agus búlaigh mé ríiste an sin ar an gahrú nómad a rá ghfuil an tam is téig. Agus mar dhearm a gcónaí na moltóirí hí san sin, Mícheál Faigh, Eilíní Craobh, Antón de Lap, Máiríní Gólan, Seosamh Ó Héanaí, agus féile Macdonacha i Carúlo, ní féidir leis na moltóirí sin éon pointí a hairtíomh inig an ceithre nómad sin. So ein príomh a bheith cuaramach ó thaobh cuasaí amada. Madar leis an rún atá ag na fórna seo a nocht, tógann sé seo siarrma go pásanta, do rún a bhí gomsa agus méadal ar scoil na blianta ó hain. Táid ag tógáil ar chuid tuthe ar ghanibh. Sin an rún atácha agus maradúirt mé ceannómad cainte ag na fórna ar fad. Tá mé chuna fórna chur in ana díhanis ag tosnú amach le fuair an sin scoil Phorcmhocras Ranelach, tá siad san I bhábhar an rún, ar an bhór an sin tá Rose, tá Finn agus tá Bet ann. So búlabos mór dóibh. Ag leanún de raigenis, don dara scoil atá sa chomórta sin fuair an bí ó scoilhuire Baile na múlaí I gúnta Roscomáin, tá siad san mar an céad iarrainn atá I gcuine an rún tránóna, ar an bhór an sin tá Ciarán, tá Seán agus tá Clóda ann. Agus a dul raigenis go dtí na fórna atá ar an taobhile den seomra ar máthaobh clé an sá, fuair an sí, coláiste rahandún glán na Gcuireach, cúnta á Cliath, tá siad san mar an dara bhór atá I bhábhar an rún tránóna, ar an bhór an sin tá Connie, tá Isolt agus tá Cillian ann. Agus fuair an dí an dara iarrainn I gcuine an rún ó coláiste tarmhar de Dúrlas, cúnta Hiberdáin, tá Níomh, tá Mali agus tá Maeve. Arís cosú leis an díospóireacht dearnach inis, tá me chun sibh a ágant in lábha ar cainteoir an seo, áingin I glynn, atá mar chahireach ar an ireachtas san bliana, atá aitheanta mar fille cáiliúil haimpil na tíre, agus tá rointas na scoláirí dar nói I déanamh stadéir ar rointas na dáinteacha, agus iad ar na fápéir scrúda. So fága me le háinge sibh inis, agus gléigh si ar na omóthirí ar fad duine ar duine. Gur maithagah. Gur míle maithagah, agus tásáid mé le Tomásí Ceartú beagání mar tháinig mé coláiste Fork Sanford ag éirí bórtha ar bheith cúpla second nuair a luigh tú coláiste Bhocrais. Ach dír tháinig mé go raibh siad san bórtha, so tásáid láireach leis an díospóireacht agus rún spéisiúil dúlánach a goibh gohfuil míid tógáil ar dithe ar ghainibh, agus tásáid leis an géad chaptéin ó scoil Fork Sanford Ranelach im le Cliath I bhábhar an rún chuig fáilte ribh Rose. A ghuine úsla agus a chóirde ghail. Is Mr. Rose Abrahamson an chéad cainteoir agus an captain ar an scoil Fork Sanford an Sutanacht. Agus chun mise an seo I ghuiileachta leis na dáltaí stúma agus fád ráirchacha sa. Chun se sa fiocfar agus feasa go dhéanamh I bhóbhar an rún. Go bhfuil mid ag tógáil ar ghuid tuthe ar ghanneamh. Inis, is maithfar léir agus nachhósta I an rún sa. Ná colúil ar thugad beagnach focail ar ocail os an míbla.
a choin ordorm 3 elemente bhfuil a hiile sa léir de dí. Chéad an iarm bhríthar atómid, an tanamachil ganimh, agus an son an struchtúr ag tógáil ar chuid tithe. I gcós an chéad cean díobsa, thomid ag ghlacha leis go bhfuilimid go léir ag caint féin rud céine. Sé son go príomhar muintir na hÉireann, déanrar na tíreach sa. Maidir leis an tarna cean, ein tíimid go thomlón le san bhíú íonín. Go bhfuil I gceist an seo nó na grónaí de chluachta méalta a chiban ar chóna agus I bhósaigh. Substaint ató mar dheifní den ná bhúne. Ach I bhíringa, is é an tríú gné a thó mar an cean bhfuil an díospóireacht ar fád an soanacht ag bra. Mar déon bhrí a thó leis an element ag tógáil ar gcuid tithe sa coig sa. De réir uclár beag I gcónal is an tig agus fuairníomh cónatha nó poblí. An áit ina bharan duine nó pobl, agus cílín ag tógant, chun struchtúr a ardú suas nó a chuir ina cheasamh. Mar son, an léamh atá a ghuine ar an ghnómh Spáine, atá adran an sa omchóil nóna, nó go bhfuil ar an bhreasóra a léirú, go bhfuil bonsra orsachaí náisiúnta agus damda site I dul fódú, agus orintha a bhallart a crothú. Le roí ar dríú caintear betdíh, an aspa seasamhachta a bhanan le chósaí idirnáisiúnta inis. Agus ar sagantacht mar chinne sa ré míletathe nua sa. Tóspón ar darna caintear findíh, cé có localacht agus ató géalagar na hÉireann agus na crinne fé láthair. Agus I mochósa, leabhar mise libh féin lachcuracht ató fé hérónig na poblachta sa. Mar geall ar man agur seanacáte, go hóirtha sa bhéid ina bhanan sé le chósaí cóhéil. Mar a chuoiníosla, cé go bhfuilimid iomadach sa ag duling lech le ceist fa chialach. Tá tubaiste taimpelachta ag tarlúnt ar an ilón sa, a le rion ar bheann litrúil an éigeantucht ató I réim ag an buinte sa in Óstán. De réir tuairiscóla ar cheap an rion cóhéil I 2024, mar thura ar cheap an rialtas infrastruchtúr, chun an chósta a chosanta chuir fól. Tá 2000 agus a 7 tig I bhd iarthar na tíreach sa, ar tí tidam is seach san ága de bhar creman na mara. Agus in anion an bhil sa, thomid fós ag tógáil astó tithiíocht den nua sna limisteir ganimhacha díreach san. Ach níor chóirca meach aon úntas óran fé sa, mar a bhurmar amach a rith le storma le déanaí, thomid fós ag tógant balta nua omlóna I dilavóna, agus ag clise, maidir le bán agur orthason a choníonn na dúchaí. Inis córa mar hampla, ató ag fullingt ó na héifachtaí is massa den achar a róide. In neirach hírthól a chuoiníosla, chin mar a dhéanamid ar ghnósa stót sa. Líanamid an tilón le honid sunraí, cé nach bhfuil an angach a léise in núil ar an mrú a cheasamh. Agus fógrín an rialtas planana móra fé hiíocht breise. Cé nach bhfuil na hibrethe a ghuin chun an obair a dhéanamh. Fád, is atá na pipi isca fúne, ar chuir sa chréin ar bhí parnell ina bhúcail, ag bhrise agus ag scuailte agus ag dúirte a bhfuil antu ar fud na hóte, fé mar nach raibh an talamh floch agus bug golóir hana hain. Mar a chuirde, mar a dheartar sa bhíbla, is marg den té a chogan a chiigse ar ganimh nó I bórtach, ó nuair a bhúlann an stírim, tite sé agus tite sé go trom. Gurb mágah agus I thuá. Rachmid raiganis gotí an tarna captain sculmhuire, béal na muilí chun tíras cumáin, agus ag caint I gcuine an ruúin, chuirigh fáilte ribh Chiarán. A Harley, a Voltri, an Luchtan Razora agus Luchdéiste. Is mis a Kieran den Inchin, Captain of Ferna o Squelwara, Vela on the Willy. Is say an runa top plague on you knew, no gwimage ag togal gwij te ganyev. Tá mis agus mahern, gehille is gehimnan I gwine on rune sho. By May a country dur an nasiunta. On shin, la roi nara country Sean, fi duro down da agus oliukta. Creek no ar 3 country clotha a country dura moralta. Tus, termi san vinu an rune simusha. Fek meter okul on rune dus. Well, cod ganyev.
Dar le folklore Oxford is ábhar scoilte nó gránaí ché ganibh formíta ó dí scoile clocha. Cilíonn ag tógáil ábhar a chur nó a chomid de chéile. Gilíonn argwid te fórgnamh ina gcónaímuid. Obair an rún cúpla level, brí literal, bí biblita agus bí meafrach. Level literal is onantíomh a scúla atá tógt ganibh agus a hitsin. Ní bharach tiite ganibh amháin. Ní bhog sé láid na soca. Tá taciíoch ag tasta. Tá níos mó I gceist arún. Is tagad an Biblia é tógal ganibh a cheasan de parable Matthew. Is parable é seo faoi tóglaí críanna a thugan na cheachar carg, agus tóglaí amadach a theogan na cheachar ganibh. Dar le Matthew, cheasan an carg de codrih láidir, dina lean rialacha agus lochna a greidirh. Cheasan an ganibh de codrih éidrim, gan burthú de réir mrira. Bhí an ceartag Matthew, caiifi búnas a bheith agad dó de creidirh. Caimmuid don níos stimnas arún leis mí meafrach. Cheasan de títhe de lucna na sucaí, edicus agus síalta, pubal, gnás síalta agus dlia, dínlas agus ólat. Is pillar iad tag taciú leis an sucaí, má lagan ceanháin acu, neart na cin eile an structor. Muna bhuiisiad ag taciúil chéile, bhog sé dó hacanta go ditmhí sé má tá dúlán curtar riva, ní neart go cur le chéile. Is féidir ragar an ganibh agus anolalas agus cíorthú há. Is an carg agus planal, edicus, ólaigh agus dlí. Tá sé cosú le gachrod sa saoil. Tá dúra láidir ag tastal. Ní dóilinn go bhfuil luchanna ar socé tógt ganibh. Dá má rud ag go raibh bhéidís hitse hena féin. Mar geall sin, níl ar nuachrá mío cór. Mar a dúirt Elton John, tám fós imo cheasamh. Ima thuram, curthain an teidgus seaasmach fad termach. An té current an arach, banfi sé san óir. Len hestig snedgus, támuid ag tógáil ar halún dangan. Dar le gof pancaí I mus sé 2000 sé, tá an hestiach hart ar 3 billiún €, snedgus. Sin méidú ní faoin cédó an uri. Dar le CSO pancaí, tá ar sa dara áitan Aondas Europach, module le gnóhachtú trio level. Támuid ag tógáil ar halún dangan. Tá arstáit tógta ar bhunclach. Tá dlíthe a ghain sa tíir seo. Bhog stáit gan dlíthe tógta ar ganibh. Bhog éon rialachas an. Tá arstáit tógta ar carg an dlíntais agus bunracht. Tá rial agus reachta ghain. Cos na cuairtna agus na gardaí econom wich. Dar le Freedom House punk organóirí, 4 era, scór nócha seacht as céad le haid cearta platúla agus sírsí sa bhaite. Cosíon wich agus tugamuid go dar sírní. Tá economíoch láidir ghain. Jaintar dínarliú uri. Tá seach den érig baint leis tréis tub clíise damda an gilligar sa bhlíon 2008. Dar le PwC pancaí, bhí bur 2 faoin céad san ontarga an tíri nó GDP an uri. Níl ar nachnámíoch tógta ar ganibh. Is tír iontoch láidirmuid. Tá ag meas ag tíre eile simple an down aran chus go bhfuil fear dúhráine a ghain. Mar atá lúte agam, is deaham le muid go tíre eile, chun is náisiún a thógáil ar bhuncloch sláán salváilte. Gur a míle maith gcuibh as éisteach lom. An trio captain in ish ó chláiste rahandúin le na gcuireach chunta a Cliath I bhábhar an ruin chuig I fáilte rih Connie. Ach a hiirlig, a bhóiltóirí, a lucht an rasúra agus scuoine uisle. Is mis a Connie. Agus maréilm coscalóirí Ísalt agus Cillian a leabharí am a dhia, tom go hila is go thomláin I bhábhar an rún spéisiúil seo a nocht, a déir ghuilimid ag tógáil arghuid de ar ganibh. Pléifig mé aspa luchan na dungháilte dangana in ar suci. An sin, leabhar Ísalt faoin aspa planála le núnach I munagar na haireann, agus faoiar, pléifig Cillian nabhan bhúnhacht ó héamh an gailegar agus na timplachta de. Rudí a léiríonn agus a chintíonn, gur fear dod rún seo. Ach ar dús ar munhiiscint ar an rún seo. Támid, an bríthir bís an aimseir leithach. A léiríonn ghuilimid ag caint faoin am atá láthair, fife sé. Agus dar linn is iad muintir na haireann idir phobal agus ceannairí atá gceist. Tagan an ná ag tógáil tithe ar ganibh ó farbal sa bhíbla, a bhún an tábhacht na céile agus planála. A ghuioine uisle, buineann 3 element le teach tóga ar ganibh. Éibhre a hain, bunt rá lag. Éibhre a dó, bíon aspa planála a gceist. Agus éibhre a 3,
ní cheasan tacht tóga ar ganamh I bhad. Is na trí rééis sin a cheasan argón scóilrát an dún, agus tá mid mar ar an chun solas acáh ar na gnéise sin atá le feicáil go soléir in air an léniu. Jerry lucht an rasúra ghfuil ordaithe seasfach, dangan, ach ná credaigh iad, mar ní ach ceilt na fearne atá siad. Gan dat bit, táid ag tógáil ar dithe ar ganamh agus nar hagnan storm, feictar na scoiltena. Is iad bunluch na buntloch ein suki, agus mar ein le teach tóga ar ganamh, is oslin a rá ghfuil luch na an léniu lag agus édáin. Ábharchas, individuúlacht agus sásamh leithreach. Slátá nuan chuirtar luach ar hebris, muoin agus airí. Ba cean an a level chatcais is arja in ai an duine san Europa ag éireann, go háirithe ar airí so. I gcónaí sa tóir ar an rud is nua, is tapúla, is fear. Chuirtar luach ar ghuine I déirmí a hebris. Cultar a chur an riachtanis an duine éinear, haar riachtanis an phobal. In éireann an léniu is ar éigen a bhíon aithna ghuin ar bubble. Mit ró an nóhach, ró ein lárnach. De réir statistií ó comisiún na Horpa is I éire an tír is uag níos an óra. Le níos mó ná fethe faoin géad an phobal ag rá go mochíonn siad uagnach. Agus dar leis an garthanach alón, tá méadú ar na daine ag tág fáil bháis go thuagnach agus go héanaach. Inán is déin duine. Deachar a chreidúnt a ghuioine Uaisle, ach sin réalteach na héireann fé sé. Agus nínach ine, agus mid go léir sáte in ar dithe ó scóir ar scáláin. Can muint na héireann ceire thóra go le ar a bhón gach lá. Níos mó ná gá óir ar na bheans ó síalta. Cultúr a thugann tús áte do leican ar TikTok nó Instagram. Tá cean go láidir idir méadú ar úsáid na means ó síalta, agus laidú ar chomhá, dar leis a cholatha. Chomhá tá fíorthabhachtach chun tuiscint a chothú, agus fios a chur an náis có síalta. Dar leis an agriíoch jigsaw, tá meritláinte ag laidú in éireann inniu, mar gheall ar thioncar na means ó síalta, éigeantocht agnámíocht, brú, agus méadú ar uagnas agus éonracht. Is sucí bunathe ar réomhach a laga, mar an ggéine le teach tóga ar ganamh, luan nó máil feictar na scoiltena. Ábharchas in ionad anmha, féin lárnachas in ionad spirit an phobal, sásamh leithreach in ionad fáine. Ag tógáil ar ganamh is dóil mé, gurb mágad. Agus captéin a choláiste na tuirte dúrlas chun de hebredáin na isis I gcuine an ruúin chuir go fáilte rih níomh. Is fearr críne é an fearr a thóga teach ar carg, mar nuair a tháinig an bháisteach agus an gcuí cheas sé ar fód. Is fearr amadán é an fearr nar éislum, gur thóga teach ar ganamh, mar nuair a tháinig an bháisteach agus an gcuí scrisa sé. Nach má é má chuidiráda a thosnú le parabal ó míbla. Ach a hiirlig a bhultóirí a cardigéil. Is mis a níomh captéin na fearna ó bhanscoil na tuirte dúrlas, agus is mór an ó nórdom, agus dom arn a bheith an seo libhaniu ag impí arbh, chun clúspar ó thuirt do luchtan réisiúra, nuair a dearann siad go bhfuil bíad ag tógáil ar dithe ar ganamh. Tá míad go láidir ag gcuine an rún seo, ach inis bhhaithlumm sa sanfanú a thularú, mar a eicmíd é. Tá míad, muint na héireann, ag tógáil, ag cuaród éigean le céile chun é a cruthú. Ar dithe, an iver ollard an focail teach a cílíonn dún, go mín pobal le céile ag geantar éigean timpeall na tíre. nó úsátar an focail teach nóair táimid ag caint faoin ferganmh poblí, cosú le teach lion nó teach an Oireachtas. Ar ganamh, gránaí geala a cluchar a clúdaíonn seo, ach sílamíad go gílíonn an focail seo, nach bhfuil dúrá dangan ann nóair a thógt te air. A cairde, tá is ag gach mach máthair, nach féidir le teach le Craobh áit sin na cónaíon clán a thógáil ar ganamh. Agus, ba bhaith lumsa, go mhainfidh an luchtan réisiúra trí las é a thógáil le bocéad agus spád. Ní bheith Dermot Bannon fiú na sin na dhearra. Bheith sé níos cosú le SpongeBob in na dheach faoinisce.
agus mar dúirt mé ag túsma chuid aráda níach amadán na hógan na teach ar ganamh. Is léirún ó bhanscoil na turbata gur meafar atá gceist winnacht. Tá míad ag caint faoi saochaí in éireann agus an bonús láidir atá ag an stát. Níl míad ag tógáil na tír faoi láthair, atá ré chun tit más céile. Pléigh málaí cuasaí idicus agus cuasaí tíochta agus ag deire nuachtaigh méid an iarna dún faoin saochaí in éireann, agus ar lucanna, Craobh drom na tír iad. Ar an géad dó síos carja bhhaithlam leabhar faoin neart ar néonlas agus ar an institútí láidir. Ní tír tócha ar gan bhí éire, ach tír tá bunthe ar glí, ar ceartas agus ar institútí. Tá cuaras déanlas a gcuin, ina bhfuil go ag an bubal, agus ina néontar cínta ar watha leis an tír. Tá cuaras déanlas a gcuin, agus tóg mar hampla a nurig, bhí refran a gcuin, agus dúsá daoine anna chun ar munreacht a cumad mar tá sé. Ina cheanta sin tá próséis láidir gcuin faoin lí agus faoin ar gearta leis an seanad agus le tea an oireachtas. Agus i gcónaí bhín an focail deire ag an uachtarán, daoine ar na bhíot féin. Agus nuair cuairmíad ar dír, bunathe ar charrig, ag gcomprád a háit cosú le Dubai nó go tar san osach, feicimíad de phríocht mór ann. Cínte, tá severas ann, ach tá go leor daoine ann nach bhfuil na cearta céine acu. Tá pósa idir fear agus fear nó ban agus ban mí léthachs na tír sin. Ach ar an lábhela. Ba í ar dír beag an céad tír ar dain a cá bhóta ar son cóvinne is pósta níos mó ná 10 mlíana ó hin. Le daoine a carja feicimíad an méid éannig nó fiú de réir RTA níos mó na 150,000 daoine ón tír eile atá géiríag teacht an seo. Is glasíad na cnoch nó an ganamh I bhadún, agus go darlíonn coga nó ar éigen, go digan siad, céco sa bháilta agus maith I ar dír. A carja, swinigí ar cadadúirt mé ag túsma chuid aráda, tá ar dithe bunthe ar charrig. Agus beg lucht an rééis seora ag rá go mín fáimna olmhór sa tír seo len ar díimplach nó tíachta, ach níach stormatá gceist. Agus an teach bunthe ar charrig, ní bhog an séile linn stormacha. Gurb míle mágwibh. Na captéin ar fad cluiste going is agus rachamid raig chuig an tarna caintóir ó gach fuiran. Ar dús Sculfork Sanford Ranelach ble Cliath I bhábhar an ruin éistómid le fin. A go chóracha a go furcha agus bhur úsla lion moon agus honnacht, dé bhór massa. Is mis a fin malói, an tarna hainseoir de cuid ar an Sculfork Sanford an sonnacht, agus ha mis an seo freisin chun leir go láidir ar son an rún, gohfuil ag tógant ar cuid tuthe ar ganimh. An is a carja, má hic an bon ar gontí an rasura ag ceart. Cé gan ad bhíonn siad gúil faibanna ann, tá siad ag rá gúil siad sa in réitethe, agus gúil na colún ar bhfuil ar go lúidir tógta, láidir agus téigethe. Féicimís mar son ar na colún son, agus ar an málatá orthú. In anion an ghearcéim timpachta ar luig rós níos lua, tá an dain ar fad, agus muidna an airn fósaigh bra ar bhrosla an tíise. Dúir ar na turas gála is déanaí ó níomhreacht idirnáisiúnta foiinmh, gaineann ola agus gasp beag na 50 de cuaig na crinne. Agus dar le tuirc gon gomasisiún Europach an uirí, 53 de cuaach na tíra seo. Beag na an level is irde cluhúnas de ein bhálstát san Aontas Europach. Anis de bharnach a géachta san Ucrán, agus a murscáil na Persia. Tá nabh cinseach ag bantla sa láthair an abhla den 100 ó na seachta díráid. Agus de bhar imachtaí nach bhfuil ein smacht a gcuine an sa orthú, tá an curas economiach damda ina cíorthúil. Rud atá mar bhagart ar le ar thiortha nach bhfuil ein achfaní dá le héad acu, era ina másc. A chun na fearna rá, hí na dúradán gealagracha ag titim fé hosnig an covenant is déanaí san Arán. Nuair a chur an túchtú an Trump tús lena folasí nua madidir le taréfaí an bblion sicáte, bhain sé an bán imlán de strátéis trachtála na Europa agus na hhéir na réin. Dar le cápéis a deise Concilium Europa a mí anú na bliana so, tein 50 de aspertálachta an cóphobal ar fad go dtí na stát aonta. Ach I gas na tíra seo, tá ar level splachas beag na gá irid níos irde. Sé America ar cóhfartaí trádála is mó,
Marga a revluach de 73 billion euro dún in 2024. Agus má aim sin lucht an tí-ban bolach nua chun cánacha agus tubhig bhreise acur RNRI, mar a gheall siad a denna díis, be an tionchar gealagar an ilim so tubisteach amach is amach. Agus iver a hain, ag hiran agus a níomh, a cardia. Module ver churum gomec an tír fé curama amach an so de bhar na spéisia tá daoine óg ag léirú I gúisina oirtha. Fuir níl sé ag spant na sima céine a bolatíoch na tíra. De réir an lóranad stadrúh tá líon an ógánach a gohíon a dawcán inis. Níos lú ná mar a bhí sé riomh hana ó buníoch an stá. Agus iver a dó a hiran a cara. Tá an ceart gut, tá cuaras idicus má a gwein in airan. Ach dé a wá nuair atá ar gíní óga an tír a fágan devor an aspert tihío. De réir an Ryan idicus cosníonn sé 7,000 euro chun ein doctor a bháin a réna. Agus nuair atá siad ailte a gwein, de réir an cuairlia leish, bíon a leat díobh ag marachtan tar lár leistig de 2 bliana. Den buna a bhanan le siomh mar son. Agus faoi dhearra a chiarán, module de foinse fé nart economíochta na tíra so, tegan tú ar nu, go bhfuil ar splachas ar cólachtaí cogasíochta agus technoliaachta ó na stát aonta, cólachtaí a bhaíoch imacht ag aon stad, ag caithfh ar statisticí gealagracha go thomlan as rucht. Má thugtar an nonachar as an arbh, tá asnamh a gcuin sa bha séad. An nera hir há a gíní úsla, so mar a háise. Leíonn ar Eric ar thurscaigh an cuairlia cuairlach búséadach le déanaí, gur íoch ag 3 cólacht ísachta 46 fen géad den bhéad omlan ar bhalgan stá, ag gánacha cuapráide le 2010 nuas, cé chomh localach agus atá ar eicnamíocht. Thóga mar a ghuislan uair, níor gloch ach ar tí, agus mar a déirn an soscail, anis teach na sturma, téhí siad go trom. Gurb míle macwibh agus ihoa. An tarna caintúir anis ó scoilmhuire béal na muilí chun tíar os gomáin I gcuine an ruúin chuig í fáilte rih cheán. A Harley, a Voltri, a lucht an Razara agus lucht éiste. Is me se Sean, an dar contra aran scoil mar belach na muilí. Agus ba mé continú fi vonclucht na déanta. Gaharia module le co-iber idir na siúnta, an óleocht agus an inbhuneachta. Dar le worldeconomicforum.com, tá fórban na déana tumasig 3 rud. Sales lánsúil, ólas agus caid an Magdala. Cawri an dúhrát damda, agus dul hunn in na hóliachta agus technológia leis sin. Léironn sé nach bhfuil mid tógta ar dithe ar gaineamh. Gan bhog ar sucí hit ar gaineamh. Hit bhog sí. Well, Thomas an seo nniu. Tá ar sucí tógta ar fólam agus ólas. Í gaineamh agus mí hocacht. Cin sé cardra. Tá botún dieta ag an gine déana hena féin. Ní léanaí farfa. Ach, dóla míamar. Le costal go raibh an cinna déana ag tóglar gaineamh an amsina cogi down ó agus froma. Ach, ba sin raibh co-ibre idir na siúnta, na náisiún aintia. Ba nóí na náisiún aintia chun an down a hinil stansbáilte. Í neart go chur le céile. A nniu tar núsráid down de sulda. Fiach, tá seaspa corinseá gin. Ní an cór tagtar gaineamh sa bhrista. Tá láidirtá. Stoppen an canarhí nucleach an léirscris. Coslín de líthe idir na siúnta muid go damda. Coslín na farrógra na cearta déana gatainna. Mé féin, tú féin, ma cheanmhathair, fiú farné. Dar de goppancaí, tá de líthe déanú le idir na siúnta. Bun ar convention gnéamh an líon níéag dataní. Tá rialacha an. Ochas sín siviltín am conduct armta. Trúníonn sé móna na cogiad go mai. Ach Julian an frasra na rudi seo? Julian an frasra na rilacha do dhéanta seo? Louis Rose go bhfuil gearcéim tuicheartha sa tíir seo. Nach bhfuil an rialtas ag gneastú I dógáil dithe an búnas leid ar crothú. Is léir áfach ón héisteach tuicheartha nua atá le feiceáil ar fud na tíra. Go bhfuil an rialtas ag obair chun na hinú go tógtar dithe agus búnar láidir don céad glúnara. An nuas ar sin, cawríonn óleocht léir nuas ar leidir. Le cawr ó lais go amsra, tá meid martal níos fidja, leistar galar, gath lá. Ní cá fio bratnú ar hunscnó gé nóma duna, is féidir linn profilú DNA dhéanamh. Tá córs lais a gin de galar Huntingtonis. Tá an obergénta le vaccín do dhéthú bulgach agus polio. Tá an ólaigh ag fós a gaiir níos fear vaccín HPV, rud ceir le 62 faoin cén níos lú básia ó alseir covax.
agus sciencefocus.com. Cowrian tagda gasgala le galar crí agus upper le núna siúil ó nice hall de galar Alzheimer agus galar dún. Mar gal newsrite leider, de tauki don hon hin de holiachta gal. Togan technoliacht homersaj down the dún torch, naskin an tidrelín an down. Neartin an technoliacht an suki. Tar newsrite down the nearte egin technoliacht. The fragger again ar buinte buise. O firm o down the economicta. The wet ebru agus indrukerga crohu nuka shock milún post new get down there. So laughing on tidrelín ardlus deshna, san edgus, fostiuk, agus dul hon hin economicta. A Connie. Luit to goil an Manchester Shielta a crohu fibena, och ni vannen an Manchester Shielta, mar hamta TikTok, no an TikTok herga le hego zi. Is bunkluk loidre a current le comas na suki hon ibna a richag gasail dini yausu, och stuslan nua a saru. Tomage ag thread son in vunikta. Go hither na shunta, ginnen ar suki bjunkluk la den lectricus o yonti na nutnia. In Aaron, dar CSO.ki, togin dachat fuin ked or lectricus o yonti na nutnia. I kamshal kuig fuin ked na nukti. Agus dar le SEI.ki annuary vir nashikti fuin an level is isla der tukabli news. An level is isla. Tomage in nyartu an news or chimplata. Gone out. The skelchen effect agan hana. Agus fect mit the resheet. Ach ni rau ar newsrite reef of lighter. Is kinse goel ar newsrite hogda carrick. Ni ganif. Gur machgwiv a seishutlam. Raigan is hig an tarna kaintor o chláiste rahan dúin glán na gweirch contevre kunte a Cliath I bháver an ruin chuig I fáilte rih isalt. Hiirlig a bhiltóirí a lucht an rasúras a chuoine úsla. Smise ísalt agus mar éile a chósglóirí Connie agus Cillian táim go ducht dagan a bháver an rún seo a dergol mit tógal orgwyd te ar ganamh. Teach tóca ar ganamh, stever san ulbhíon ach lag sa chur a bhaim. Anis, pléfig mé an dar ganné a bhuiine na teach tóca ar ganamh, droch flanol, a neart tóig dearc a scol rahan dún gur fear den rún seo. A ríis is a ríist eile fectar droch flanol sa tíir seo s tá winter na hairan ag fullingt dá bhór. Níl éon ina sin níos loidre ann nach bhfuil planolha ar seo sa tíir seo nó sa chóras amper feibli, a tóg strachel frastal ar an bubble. Dar de tuairisc ó bhain agur amper éireann I mína nolig, tá an chóras amper ina praseach, mar geallar bhui sé gear termacha is as antas a bulasí réaltas. Tug mar hampla an Metrolink, a ceapú ar dús sa bblion 2015 sular rugú aon duine duna cainseoirí an seo a nocht is fós, níl sé ar an bhód. Is tuisc nóir chuinnig sa láthair an amper feibli leis an méidú sa déanra, tá na mílte ibrithe is mic léin ag strachel le hastar ada lá iníg lei, rud a chuir isteach ar chaidán marachtála. Droch flanol amach is amach. Agus a níomh a chaláiste na tuirhúirte, dar leat san ní sturm atá a gceist, mar leis an ggéirchéim taíochta, ach chunas sa bhfuil tú an ann é sin a rá. Ggéirchéim pránach atá a gceist gan éon áras. Hep go tubasteach ar an Stratéis Housing for All. Is níl ein swin tóracht na Stratéis nua le feicáil sa National Housing Plan an plan is déanaí. Gantan is taíochta in achfanna ó ceann na tíortha. 7,000 daoine gan dídan is na ciosna is irde san Eorp. Daoine óga, nach féidir le teach a chinach, nach féidir le teach a óir, cios nach féidir le seasfacht a bhaint amach. Agus a chiarán ó scoilmhóra, luigh tú bhfuil sa dar áit mar leis na dachas trío level, ach tá daoine óga ag an macht an tíir seo ina slúte agus a gcuid skillna lo. 2,060 daoine an nuirí. Agus a chiarán is Átha marrá go bhfuil tú ag feiceáil méil ar chuiseógach, ag rá go bhfuil inestíoch sanna dachas, mar tá orgóir sa dachas tearchmhaoinethe is faoihrú le fada an láis. Gantan is 3,000 múntóirí le níos mó ná 60 faoin géad de scoilna le fullúntais dar leis an TUI. 100,000 póistí ar listí feitheh de bhaisiúnathe nó therapí rialtanacha. 250,000 daltaí sóite siombraí rang a róflódatha is aspa áit na scoile ar fud fad an tíre go hóirithe do chaltaí le rialta na speisialta. Is iad daoine óga buncloch taucí na tíre, agus muid ag déanamh fallí ar thu gan dat ar bit, tá muid ag tógáil ar chanamh.
gan planál chuí den na blianta roin. Gus a heoan dar latsa tá choras launches caigon marachtála ba a gwen éan. Ach, níl cuasaí bheocht níos fear sa choras lancha. sé chorms launch an mór flan an réaltas a gábhés a seachtaigh. Choras launch éfatach a churgréach, ach léiríonn na figurí is déine dúin as de planála is swintóireachta. Beag nach milliún daoine ar listí fethebh dar le tuairisce ortaí an teachtain seo caite. Or nosbadéil long go duras le 2,000 daoine a fuair chóir leis ar chralatha a mí fiabhra. Agus a chiaran a scoilmhura darla is tír slánta bhillte dheara. Ach lá in níag lé clusteir scéalta scanalacha faoi imaglú cneach is onsathe ar ionad curtha fáil den immercaig. Mar sin ní féidir a rá gur tír slán agus dlíthúil muid. Aspa planála, aspa swintóireachta, aspa stúma. Ag tógáil ar ganamh is dóile mé, gur mágah. Arasin is sig meanscoil na turverte dúrlas chun de Hebredáin agus an tarna cainteoir I gcuine an ruin chuir í fáilte raibh Mali. A cáthúlaigh a bhfuiltóirí agus a cóide ile go léir. Is mis Mali, an dar cainteoir ó bhanscoil na turverte dúrlas. Agus ó méid a phlé ar gapta níomh, is léir, nach go limidí tógáil ar te ar ganamh. Is é mar róta aniu a léirú díomh na bonclocha maithe atá gcuin in ar gcóras idicus, agus an dul chun cin atá dhéanamh mar le cuasaí tííochta. Mar dúirt níomh, tá níos mó daoine ná riomh ag iúí teach a héireann, cuideacha le haag deisina fostíochta agus dream eile chun idicus triú le bhéile oil. De réir an túdarás ard idicus, tá níos mó ná 25 míle amachlainn inar na institútaí triú le bhéil faoi láthair. Cén fá a chuirde ghfuil an taobh mór an seo? Well, tuigeann si go méid deisina níos fearcha an seo, tuis go bhfuil na cólachtaí móra teicnolíochta lonatha an seo. Agus cén fá go bhfuil na cólachtaí an seo a chuirde? Mar tá ibretha cumasacha a gcuin in éireann. Tá sé sin le feicáil na figurí, go mbíonn 2.8 milliún duine fostá an éireann dar le KPMG. Mar gheall ar a lucht séir tar nach na míocht níos loidir ná riomh agus níos fearr ná aon tír eile in Eorp. Tuigeann fiú an man íthir é sin. Chomh maith is atá ar gcóras idicus agus iad ag mala ar lucht séir chun cairú lo dúsra nó carg a thógáil ina ddíortha féin. Tá deis agus ceart ag gach saoránach idicus aáil, agus tá scéimeanach chun cairú lo chomh maith. Mar sin, tuigeann na cólachtaí seo go bhfuil bonclocha láire a gcuin san idicus, agus tá sin solir ón tuairisc a rinne an túras ard idicus a deir go bhfuil méadú 5 fan géad talcha ar líon na níine atá chlórtha sna institútaí triú le bhéil faoi láthair. Cibé stéirm nó garcéim a hagann in ar dro, tá idicus má a gcuin, agus is féidir linn dáilá lo. A chuirde. Tá is ag gach mach maithair, inín, agus athair, na ghfuil gearcéim tííochta búlta linn le blianta beaga anuas. Beg lucht an réiseoir ag grá nach bhfuil dúsrá láidir ag ar deach, ach a níis a chuirde, táid ag tógáil te, a bhfuil láidir sábháilta te, agus déanta chuna bheith ina cheasamh sna bhlínta atá roin. Tethe nach dit fi gas a chéile tríos cúpla bhlín, ach tethe a bharthaigh donna glúnta atá le teacht. A ísalt. Díosigh an rialtas polasathe nua agus éirítar le taobh do chách a chuirtha tábhachtach chun ard caiidán agus cáilít a chuirchan cin sa tógáil. Cílíonn sé sin nach néonfar na botún céine a rinne ribh seo a ríis. Mar hampla, nu chuúla mór an daoine faoin BER trá, ach inis, tá níos mó daoine ná riomh ag iarraidh a dea a éistú agus a dhéanamh níos TC ar foiinemh. Ní amháin go garíonn sé sin leis an ggósail, ach chu haonn sé tea níos teo, níos fearr agus níos siar de teaghlach san ad terma. Ní hé amháin go garíonn sé tea a thógáil, cáimid pobal thógáil. Agus sin an fáil go bhfuil planál chótábhachtach sin. Ní leir te a chuirsús go tapa, mar míon scolanna, servicí, bóthra, parcanna agus áisina timpeall orthu. Cáimid smíanamh ar an bobal omláin. Táimid ag planál don ad terma. Agus cé go dógan cead planála am, is bhar I bhfad an planála dhéanamh I gceart inis, ná fáibanna crothú níos daoine. Rud a bheith méid ag plé ag deire. Is I an 5 ar nóig ná nach bhfuil ag tógáil go tapa go leor fós.
go háirtha nóirtá níos mó daoine I gcúig teacht an seo, mar luig níomh níos slútha. Ach ní cílíonn sin gohfuil míad ag hep nó ag hitim as a chéile. A bhallairt fad, léironn sé gohfuil míad ag irí dhéanamh I gceart. A chaní, an bhfuil tú náíra, dar leis an Irish Times tá ar gcóir slánta sa séú áit don córas idicus an cóir slánta is fearr ar dam. Mar dar an seanach go le cóide, de réir a chéile a thógtar na Caisleán, agus sin go dtír gotá ar bhain a gcuin. Ní ag thógáil ar ganmh ach ag chuir polasathe láidir I bhaim a ascríonn as boncloch dagan na tíre ála seo. Gar míle mágah. Na cainteoirí dearnacha ó gach foirn inis an trío cainteoir dús an trío cainteoir ó Scoil Fharc Sanford Ranlach Ble Cliath I bhábhar an ruúin chuig I fáilte rih Beth. A bhuaine úsla agus a cuairde géal, tá an dahan ar fad fé cumhain ag an Uachtarán Trump, agus freisin ag a dulúchara an Tuachtarán Putin. Tá si taréis an dóla pucín a bhaintíon agus sin a chur in ar núiseacht. Sular léirigh an bhirt sa an iarne dúin, hílamar go léir go raibh seasbhacht ar le ag bant le cuasaí idirnáisiúnta. Go raibh cód an príochta ann, bunathe ar luachanna déna chutin. Ach inis, tuigeamid go léir ag an stad sa nach mar sanatá, nach bhfuil inar rira ach bun frontable a bháin ann. Sé son go glíonn neart, ceart. Inis ar nniu, is scéal annachcham cúise dúine éá in airan, os rud é nach bhfuil éon neart a chuigint aghain. Tugamid tír neodrach uring hain I gcónaí, ach ní neodrach a thoméid, ach gan cosint. Féicimís ar na Phiarsaigh. Níl fóga dar gabhlach ach 8 mór lang, agus de réir an Irish Times le déine, ní bhíonn ach ceann a bháin acu ar muir ag aon am áirithe. Agus madidir leis an aircóir, tá sé son áirithe cún lag am an dachasa nach féidir leis a bhfuil dar leis an Irish Leabhar the Journal, dul ar patrol ist ihe, nó ag na deirí seachtainna. Ach nó bíigí bortha, má dhéantar anra ar airing, fada go dagan na hunrathirí in aon bhód róbíochta a bháin ribh cuaig a clog I lár na seachtainna ba gachrod tau. De réir PD fóra, níl de haidóirí aghain san arm fé láthair ach 6,200 duine. 6,200 saidúir a gcuoine úsla. I bhainte is star an dahan nuair tó gach stot eile ag ar mól. Nuair tó bagartí le feiscint I nach áit, agus nuair nach bhfuil a le héad de rud agus de lí idirnáisiúnta in á rira anna hiile. Níl aon réadar réimhráha aghain chun deorcán a lurig nó a riú. Níl aon chóras aghain go fólíonn chun drón a thuirt go talamh, mar bhór an Tuachtarán Zelensky amach cear a bhío hin. Agus mar is léir ón ar tharla den cólacht striker caiicí seo hin, níl aon cosint aghain ó híbar ansathe ach na réid. Agus I hain a teán a chara. Madidir leis an buinte ar dhéantú fé dul chun cain an cinenne déine. Tuigeann tú ar nu de réir agriach na náisiún aontaithe go déann 700 milliún póiste chuig a labba gach ihe le hochras orthú. Agus go bhfuil déanra an dahan ag fós go mar, fád agus atá méid na nachfaní ag dul I laid. Níl aon bhúna ag bant len ar gcóras damhanda, tá sé tóga ar ganneamh agus fallingt. Agus bhar dó a Mali a chara. Madidir le a argónt go bhfuil fios ag teacht ar aib na tuithíochta, tá cathú orm, agus léir nach digan tú mar aimíonn an chóras sa tíorsa. Feitar cead planóla chun a stót a thugant. Curann duine aige I gcuine an scéime. Tuigeann an ainis cuid an board planóla. Feitar athbhreithnú breithnúnach agus féin an son tá an cead planóla mithe I léig. Níl aon réiteach ar an vibesa. Agus faoi dhearra a chiarán a chara. Madidir le a fointe fé cuasaí airgid an stótsa. Caihí nar thula tú trocht riamh ar an vibson ar dugan David McWilliams an buma ama. Sé son an Eric go bhfuil fiacha náisiúnta an as aimseir an tubcliste do 200 agus a 7 billiún euro fós aghain. Tá an ráta ús ar an airgid sa a bheith taréis a bheith ísisiú le tamil. Ag leis an dahan mar tá sé inis, tá an buma ama sa ag ticáil a ríist. A gcuoine úsla, lear Captain Roselave féin malach ina bhfuil bunsrá arsaí ag dro, agus é orasach go háirithe madidir le cuasaí athruaráda.
Lereg ma cara fin díomh go bhfuil na colún ar bhfuil ar gcóras acnamíochta tóga ag squelt agus ag brisa. Agus I má chósa spón mission díomh go bhfuil míad a níis timpla ar an naida, agus go thomlan fé léiger. Ar dhearrthír hawl a gcuine úsla, ní halóthraíonn falla atá tóga ar gaineamh mór an cosanta. Is éasca é a lagant. Is fuirste tucailt fé. Agus féin an son, nuair is builta an storm linn, tití sé, agus tití sé go trom. Is mis Beth McAfee an tríú caintear de cuid Skullfork Sanford an seonacht, Ihawa agus Garmaigi. Araigenéis hiag an tríú cainteoir ó Scoilmhuire, Béal na Mulaí, chun Roscomáin, I gcuine an ruin chuig I fáilte ribh clóda. A Harley, a Vulturi, a Lucht Mazora, agus Lugdeishta, is Misha Clóda an tríú contra ó ar an Scoilmhuire, ba mé contribú dúfra maralta na soki. Is maralta na principal a léironn an difriot idir ceart agus mí ceart ja agus jocumper der le folklór Oxford. Tá cléna I dach duine a bheith go má. Is beagdaoine dhéanaan dochart an toki in a rira. Tá Lucht Mazora ag dúra ar drogscialta agus fecinn sin an glina la olive, de gaineamh agus liga. Fecinn má ar gaineamh glina le Craobh agus ládrocht. Tá marálteach le feicáil I go leor chasna, mar hampla muirsach timpplaachtacha agus inbhúnahocht. Darla UN.org táid ag leidú astiúcht gasceapa teasa faoine láte réir an cuaintas fearras, ní neart go chur le céile. Táid ag úsáid foiineh achnuacha costa le foiineh guithe agus gréine. Tá daoine agus cólachtaí ag úsáid níos lú plastic. Darla CSO Ireland for a €2.2 bliain I gan timpplaachta ag 2024 na rud a spragan daoine agus cólachtaí trúlú a leidú. So láthir an rialtas in €1.8 bliain do fíorhéantas ag taca le tíonscnocht in bhúnachta. Sin ar núsra marálta. Meas ar an timpplacht agus cabhar don céad dúgrún eile. Is cinnte gurb é fíor dúthra an dam na daoine. Brahan fergnaigh ar ábhar togála ach, brahan an toki ar luchan na déana agus cóhhaibbrú. Tugann daoine le chéile in am na gear céime agus tucinn siad le chéile. Tugann nuáilíocht agus réiteach faiba ó daoine. Is muid na buncloch na soki. Tá luchan na agan nach bhfuil bunatha ar gaineamh ach marráteach, meas agus cabhar. Is féidir bra ar daoine mar hampla clán agus cairde chun cabhar leat. Sin ar carg, ní féidir bra ar gaineamh chun teach a thógáil. Bríomh an óíocht nó delíthe tháinig mar slán margheall ar marráteach agus religiún, is é ar nádor da an chun daoine a laga a cosíont. Nuair a tharlaigh tá bísí níos gan rialtar daoine. Cabhraíonn daoine. Tá an fine se an ó 2020 nóair a bhuail an pandéim COVID a níideag an dam. Tá oibrií mar le chéile, ní gaineamh muid is concrú do bhriiste muid mar tá dúthra bunatha ar cóhbá, cóhpobal agus ceartannach agan. Cuirtar pinos ar na drog duine ónas go cosáine muid na daoine maithe. Níl muid ag tiitim as a chéile gaineamh as a chéile cosú le gaineamh. Tháinig mar slán ceanna féin nó nach raibh leis nó teicnoliaachta nó fearras téana. Mar sin leis an takeíocht óna pillar. Óíocht, díal, teicnoliaachta agus óíoachta. Baimid slán. Is an déanacht an Craobh. A rós. Luí tú go bhfuil na rialtas ag teap oran ach nílbhrintas ag teap ar na glúnta atá le teacht ina réire. Tá siad ar chur stratégias fáid tíirmach delíthe agus infestiocht I bhéh atá déirta chun an toki a cosíont agus cóh apá sa bliantas atá roin. A fin, luí tú edgus agus baníon na morálteach go mór le seo. Tugann ar chós edgus ardbás ar an morálteach. Is gná lárnach den tíosc I a réimeise le an chusa san ollscoil ar nós an gnó óíocht agus argras. Léironn seo se tábhacht na bunas morálta inar soki. A Rosa ríist. Luí tú an athrú aird ach is léir an cuí ina bhfuil muid ag dul in neach leis an athrú tarad nach búdaid ag tocu ar gaineamh. Tuigeann muid go bhfuil dúsláán damhaintá roin, agus táimid ag ghlach ceamanna goníomhach chuin ar dúthra comseil a neirtú trí nuaíocht agus trí berta. Ansin agus mé ag drúnam chuig déir mo chuid concha, chum ceis ar Lucht Mazora. Meas ar gaineamh táimid ag tógáil ar cuid tithe. Cén cuioine bhfuil muid fós na réir seasamh mar sneart marálta ag go buncloch agus ní fágad sé sin muid riomh.
Thula sibh Ciarán ag contribú dúthra náisiúnta. An sin leabhar seán faoi dúthra damhainta. Dúirt chun cin na hóíochta agus technoliaachta, agus críochmé ag contribú dúthra marráta. Níla méid tógáil ar gaineamh. Tá an taucaí geal níos gile na riomh. Grandma give Óstán. Aigenis hiag an tríú caintóir ó chláiste rahandúin le na gcuireach chun é a Cliath I bhábhar an roin chuig í fáilte rih Cilíonn. Átha hiirligh a bhultúirí a lochtran sóir agus a chuoineúiste. Is meiste Cilíonn agus mar ina chosglóirí Connie agus Cecil, Tom go heile is go hamlan I bhábhar an rún seo. Catchgus, místrúma, Gallagher, Lochlach, Cóhéil imhil. Mar in le teach tóga ar ghanamh nach seas na bhd. Leirg mé díobh nachhfuil or Gallagher ná or dímpleacht martá in bharthanna, agus náfuilimid ag olbhú don sturm atá roin. Amálaí ó chláiste turbirte. Lú tú ghfuil a gairir linn clólachtaí a bhealann seo agus ghfuil siad a cruthú fastíochta. Ach amálaí, cé ghfuil a gairir go mála sin Gallagher faoi láthair, ní mar a héaltar a bhítear. Dar leis an íras ní limid ag planáil den tauci. Dúireach mar tharla in 2008 nuair a hit an tónas an Gallagher, tuisc nach raibh éon flanáil déanta. Nuair dhéontar derúd ar an star, torlóig a star deirtar. Luaigh Ciarán ó chláiste turbirte ghfuil ar Gallagher ghfuil buratachta ar Gallagher, agus ghfuil buratága ar an altargacht den tíra. Ach a Ciarán in éireann tá nócha faoin géad den altargacht den tíra, ag bra ar ggólacht idirnáisiúnta. Tá méid go hamlan splácharthú agus níl éon chéinteach ag bant lo. Leis an éontas orpa go curbrú in aráta chána corporáda orú, an cháin Apple agus tar fear cá tá an ancam seo níos éigeanta ná riamh, agus nábhan bhúnathe go fád tearmach. Dar le málaí tá inistíocht hansach a dhéanamh sa chóras tahiíochta, ach mar le ar gísalt Rome tá an inistíocht seo nábhplanáilte agus tá an catmas ag dalam mú. Mar málaí, is é an chlach is mó ar fadrin an rialtas asíochan a chamad, feictar ar ríist, agus ar ríist eile sa cháneisnéis, nachfuil an rialtas ag plánó go fád tearmach mar luúg tú, ach I ggurí an pobal a hásamh le híciíochtaí sealadacha ó bhliain go bliain. A chuoineúsla, thug chóirla fisc a chóirlach na hÉireann, ráid an rialtas le déine, as a gatchas místrúma, ag míú náfuil sé an bharthanna agus go gafar plánach an cín a churbhaim, chun inistíocht a dhéanamh sa tauci. Agus I cheanú scoilmhura, dar leatsa tuc ordchaid an marachtála gin an éireann, ach cé ghfuil cumar an scéal ghfuil flúirse agad a gin sa tíir seo, ní mar sin atá. In éireann tá nócha faoin géad dorachmas na tíir seo, ag faoin géad den déanra, fadas tá éon faoin géad den déanra, faoi bhan thárseach na machtanachta, ar an gán chuid na mílta daoine gan dídan mar luúg ísalt Rome. A chuoineúsla, teach nach dogan charman de chách, ní teach seasfach é. Luaigh Clóda ghfuil meas ar an timplacht mar phríomhlú a gin an éireann. Acha ní Clóda, ní féidir é sin ará, mar for réir géir tá an scéal céine le bheiscint I ggóhéic san chomhthíal. Tá timplacht nó dórthan na hÉireann I racht anna lág dreirteóir scála an IEA, contar aspadulchan cían bhúnathe, méadú drámhíle, agus spláchas mór ar bhróslianse. Agus conachas iarmhar dámant an spláchas se le déine leis an gogus a bhainúthar, cégur tugaigh ráigh dún, le dathid blian anús, tá méid fósag bra ar bhróslianse, búlta go traum ag ordú costas fetrol agus diesel. Agus luaigh níomh scoilmhura ar góras láidir déin lethach, achtar ar stadar ar UCD, níl muoín ag dathid a 8 faoin géad den déanra as an rialtas, agus bhfuil na mílta daoine a bhóta sa cháin uachtarán le déine. Mar sin a níomh, ní féidir á bhfuil an déan láthas seasfach an éireann. A chuoineúsla, thuirmar an trí chané a bhfuil na teachtóga ar ghanamh Ósforgóir. Léirigh Connie or drachfla or man lúcanna lágas a tíir seo, an sin haspóní sult aspa planála. Agus faoi éire, léirigh mé nachhfuil or dímpleacht nó or Gallagher nábhan in bhúnathe, a léiríonn gan doubt ar bith go bhfuil imidir tógant ar ghanamh gurb mágribh.
Araigen is sé caintóir dernach na hithe an trío caintóir ó bheanscoil na tuirvete dúrlas chun de hebredáin I gcuine an ruúin chuigí fáilte rih méh. Ach a hirirlaigh a bhfuiltóirí agus a cóide géal. Is mis a méh an caintóir dearnach a nocht ó bhanscoil na tuirvete dúrlas. Tá mé féin agus marin ag seasamh deangan I gcuine an rún seo. Flé níomhar dús cé có láidir satá ar gcóras déanach. Ina dhéag bhí málaí ag caint faoin gcóras dachas agus cuasaí tíochta. Anis, bhhálam churann úildíomh nocht ar luachna mar hoci, na luachna atá mar bhanclocha don tíir seo. Ar sca a céile a bharan na daoine. Léiríonn sé sin go stolir, nach muineann tír láidir le fergan na bháin. Ach leis na daoine a coníonn antú, agus an pobl a cruthaíonn siad le céile. Nor bhíon deacrachtaí ann tugann daoine le céile, chun lámh a thuairt an am a gatar. Tóg mar hampla an toisisiopíal, tréis €3 billiún a bhailú le linn séimhlína, nó fiún ar chlóis an daltan háir teiste an frása, lasig mar chean bar cuinal ditse. Feicim míad an muintir sin, ag globan na sport, grúpi pobl, agus I measc na gcórsan. Mehel atá I gceist, ach go háirithe sa Cumann Lúthchleas Scaol a bhí bunathe in ar baile álín dúrlas. Chuthaíonn an Cumann Lúthchleas Scaol, cóideas, grá áite, mórtas pobl agus díalseacht don club agus don cúnta. Ní gá ach an tower an cile a casa, an lína deire ná, an feróiste go brach bún sláán. Is ionach go deo an agriocht, ach bran an cuid is mó dá cuid rathúlachta ar obair Jónach. Is í na tismothirí na tréálathe go minic. Agus dúir an príomh I fixtáidirh, glach an beagnach 300,000 duine páirt in obair Jónach I globan na sport. Ar an taobh eile, tá an Cumann Lúthchleas Scaol tábhachtach do ach na míoch na tíre freisin. I fé ceair ag an gléadh Craobh na mún, idir an chlár agus limnach, dúrlas €3.2 milliún agus an cúnta omláin €4.2 milliún. Is léir a cóide, bhfuil an Cumann Lúthchleas Scaol níos mó ná sport amháin. Is institú cultúrtha I, agus is takeíocht don phobal á túil I freisin. Ní hamháin go bhfeicimid an bhaintre seo I gcomhartaí sport, ach bhfeicimid é I ngach chala chrósta ar fud na tíre. Ní gáidúnach féic ar cad a tharla I gceannta gaeltachta I géirí. Bhí óranóirí teachtórna ag dul ar scór, agus bhí an teachtórna ar díal. Tháinig ferbert na dromada le céile chun é a ceannach. Fuair siad mórgáiste bailítear €100,000. Anis tá áit a counter spéad le daoine teacht le céile, agus tá sé sin díreach é a cóide. Tá ar dithe tógatha ar bhainteras ar gcuoine, agus sí na bunclocha inar tír. Ina cheantá sin, tá ról fíor hábhachtach ag an Gaeilge is saoil an phobal. In éireann, agus mar dúirt níomh, tá áit sa bhunreacht cé. Mar dúirt Catherine Connolly ina cuid arád ar lá éile fádraigh, is ar deanga íon na tréthe seo, cultúr, aireacht, agus ahantas ar fad le céile, agus a hebhríonn ar saoil. Tugann an Gaeilge tuiscin dúing ar lug anamacha agus lintin na tíre. Cruthaíonn sí nasc dómh rista lena síonseir, léargas agus hebhras dúin faoin ar stair. Ar an géaddul síos, a ísolt agus a beth. Dúirt tú is seafód an scéile nach bhfuil an omacha tithe ar fáil in éireann, ach an bhfuil tú nó riara. Tá 7,000 tithe fáilemh in éireann. Gab me leis scéile ísolt, ach dúirt tú ghfuil an cóirslánta in éireann in bunk olmhór, ach an muliscot. Tá ar gcóirslánta an séú gcóirslánta is fearr sa dain, ar tilan beag. A gcuoine úsla, feicim sibh sméad a orm, agus is cosúil ghfuil me cuid ama beagnach is sig. Cosúla teach nó fiú seanstad parcí cuimh, móil an bhansrá lag cosúla ganamh, is féidir leis an seachseir is áile titim as a céile, ach nílamid ag titim as a céile. Is léir ó méid tá ráte a nocht, nach bhfuil mí tógáil ar dithe, ar bobbal nó ar dír ar ganamh. Táid a dógáil ar bhansrá láidir, ar gcuoine ar bhaintras, agus ar spurd an phobal le cabhar óna dachamíd a bhaimíd, ag dír hiacánta sláán gur mágbh. Gur míle maithigh na caintóirí go léir agus bei na moltóirí a dul amach inis chun lé a dhéanamh gach anrad, cíimiad réiteach le dul amach agus
farír fadas tá siad san mé béar of cursúas lumsa bheit tamlín. Tomás bhfuil tusa gurí rodéig an rá sula James suas. Fág mé féin na moltóirí imachtar dús agus tá mé héin chun leirclih an son ra mé mach hiag an pódium an sin. Well, mar a dúirt mé fada sa bheith na moltóirí a mé cai sibh cursúas lumsa. Agus cai mé rá bhfuil áhas an dain orm go bhfuil mar a dúirt mé níos lúthe go bhfuil áhas orm go bhfuil am thuas an seo seachas híos an sin ag an máir sin nó an mé leis na moltóirí fé láthair faoinas bór henamh as an dá díospóireachta going inniu. Bhí sibh go léir ní chaasa mé hart mar be mé gimeachta an microfón ach tá mé caint libh sin ar Jeremy bhí sibh go léir th cían ar fad. Bhí gárún an a spéisiúil going a nocht ag na sóisiir bhí tá saol príomháideach tiltte ag daoine cáilúla agus chola mar san bhínathe agus aragóintí a bhí Harbheith spéisiúil agus cóghardachas leis na fórna ar fad ach leis na búitóirí Manscoil Loreto Letter Canon a bhfuil an corn méthe ó chuig lóhí or hui macht marall ar bhfuil thuras an ada rompo a reisca Letter Canon. Ach cóghardachas freisin leis na fórna go léir a tháinig có fada sa. Mar sin rud nach gcuoine an daoine ar sách minic. Bíon gach duine chó tóca sin leis an gcorn ó thuirte bhaile, go ndéanann sibh drúd ar an thuras a thug chó fada seo sibh. Sibh se ar dheis agus ar chlé. A tháinig có fada sa an ceire ian dearnach atá fós I bhar seasamh mar I deartha. Cholamar a nacht faoi tithe a bheitthe tritim. Sibh sin na tithe nach bhfuil tóca ar ghainmh, mar sibh se na daoine a bhair go dtí an deire. Agus tá écht dianta goibh, techt có fada seo. Sílan go raibh hart ar 8 furnán ón tús agus sibh se fós ann. Agus tá gom gur clíse ach is búitóirí sibh go léir. Mar bhí má fáistí héin sna cairicha sin blianta agsúla agus iad san óíocht bhí blianta áirithe go rairigh le an Craobh bhreith lo agus an corn thuirt areis chun na scoile bhí blianta eile nóir éirigh lo ach mar a deirem fós is bua agus ba bhailim sul inionimiid éon rud eile go dúrthaimís bula beas a bus eile don ceire iarn a dása. Maidir leis an rún, táid ag tógáil or dithe ar ghainmh. Rún Harbheith dúlánach nor bheith. Se annach lánach ar fad agus tá mé ceappa go nearna sibh écht cholamar fé cuasaí náisiúnta, cuasaí idirnáisiúnta, cuasaí eacnamíochta, cuasaí timpeachta, cuasaí tithíochta, cuasaí infrastruchtúr agus crema or the ceistena faoi dúrá mhórálta, cholamar tagartí don bhíobla, cholamar faoin saol sóisialta, faoin uignas, faoin bolaíocht, faoi luchanna agsúla, fé cuasaí mearláinte, cuasaí dachais, cuasaí technolíochta, annach chuid ar fad, a bhí Harbheith spéisiúil. Agus nuair a léig mise an rún, cai mé rá gur thosaigh mé a smaoinemh ar bhealach cinál narcissistach, mar thosaigh mé smaoinemh orm féin agus armach chuidibre féin. Agus thosaigh mé a smaoinemh orm féin mar gheall ar an obair a dhéanam féin. Ach sulla dagam chuige sin, rud a bháin a rithlimsa ná ó thaobh a bheith seasamhach agus ó thaobh bun chlocha sách láidre a bheith gcuine agus dúrá a bharigh. Nach bhfuil míad ar bhealach níos fearna anna chuid tíortha eile. Nuair a chuoine míad ar Veritas fé láthair. Agus nuair a chuoine míad ar Uachtarán Veritas, a legan béim ar chuacht, ar airgad, ar luchanna seafóideacha. Uachtarán atá sásta tríthe idirnáisiúnta a bhrise chun coga a ógart. Mar bheith lena bheith immert ar an stáisiún sprí
bhealach, ag géirí daoine a bharú agus ag géirí buamí a scape. Nach bhfuil America seasta ghainmh fé láthir. Agus I gcomparáid leis, bhí sa smaoinemh nuachtaráin féin, ní a bhain an tuachtarán atá going fé láthir, ach na tuachtaráin agsúla a bhí going tharna blianta, an tuachtarán mar a Vic Robin, an tuachtarán Mary McAleese, an tuachtarán Michael D. Higgins, agus an sin an tuachtarán Catherine Connolly atá going fé láthir. Uachtaráin iad, cuma a 19 tú leo nó nach 19, cuma a bhfuil de folletíocht a dul leo nó nach bhfuil, ach is uachtaráin iad a legan béim lochanna fiúntacha. Uachtaráin atá sásta leirtamach I gcuine na heagóra. Agus mar a deirm ceart nó mí ceart, hí an tuachtarán Connolly sásta leirtamach le déanaí faoi dlithe idirnáisiúnta bheith amrise chun tús a chur le coga, tá sí sásta leirtamach fé cuasaí airú ráide. I gcomparáid arís le America nach gredan gur ann dá le héad. An dé bheile áfach, deir míadna gur gredamíd san airú ráide, ach bhfuil go leor á dhéanamh a going faoi. Bhain omláin pásanta an bhfuil gach duine a going ag déanamh go leor a chuirsála. An bhfuil gach duine a going ag gearra siar heistil idirnáisiúnta. Cén fá nach bhfuil sprucanna an muintear machacain mar hir. A muinen sé leis an réaltas a bháin, nó an muinen sé le gach ile duine a gcuin. An is sé teachtar éis chun féin. Nuair a léig mé an rún dús, dúirt mé libh gur thosa mé smaoinemh ma héal féin. Agus thosa mé smaoinemh cad a bhfuilimse ag tógáil ma hí. Is scríór mé. Is scríór gailge mé. Éon duine a chahan na héal mar scríór in éon tanga ach go háirithe I mion tanga. Ó heh airgad de, tá mí de tógáil dithe ghainmh. Ní léon cheist faoi sin. Dá mar rud é gorás ag géirí a bheith sibhar, well bhein sé beidir a gochtúir, ima ócóide, ima folletóir, ima bhain céir, ima hógálaí, ima bhúintóir, Tá déirech na múintóirí. De chachas seall ima bhúintóir agus ní dóilm go bhfuil siad san mórán níos sibhre farír. Bhíos hir I ngailemh, tá mé gimeacht beagán in beag ón téama inis, ach bhíos hir I monscoil I gcunta na gaiileh iné, agus de chuir páiste ceist orm. Is scríóir tusa an milliúnaí tusa, agus bhí an diamá irí nuair a dúirt mé nóir a bheith. Agus bhí sí críomhrichte fad nuair a chuir sí ceist orm an son, cibhéad airgad a cheann scríóir. Agus ní is go bhfuil an tólas sin a goibhse, ach chuir mé ceist oribhse, nuair a bhí an duine ag scríomh leabhar. Má bhíon €10 an leabhar. Cibhéad de sin I gceann an scríóir. Cad a cheapan sibh, buile fé thuirm. Tríam de sin? Cad a cheapan sibh se? €3? €5? Céadúir euro bháin? Connie tan ceart agat. Fáin an scríóir an 10 cuid de phrais an leabhar. So a bin tógáil ghainmh. An uas sin, dá mbeidh sé géirí a bheith beagán beag níos sibhre. Beidir go mbeidh sé scríomh as béarla, seachas as ghuileann. Ach, bheith níos mó leabhar áníl, ach credim sé go bhfuil lochanna difriúla ann, agus credim sé sna lochanna a bhaineann leis an Gaeilge. Credim gur fiú a bheith géirí léthirí a spreaga le bheith léamh as ghuileann. Cén fá gredimíd sa ghuileann? Cén fá a bhuilimíd go léir an sa? Cén fá a gredimíd go léir sna lochanna a bhaineann le féinúlacht, cultúr, éireacht? Well, tá meon na tíre seo ahrathe síle le cúpla bliana nuas I le na tangan. Agus tá bhad níos mó daoine ag chuir spéise sna lochanna a bhaineann leis an Gaeilge. Smaoinigh siar an scanán an cailín ciúin.
nach nearna sé sin differ an a bhór. Don tanga, don bheas a bhí ag daoine an tanga bhain idirnáisiúnta. An sin TG Cahar, agus TG Fowlam, seans má gan úsáidan sibh TG Fowlam sa scoil. Nuair a bhí mar fáistí féin óg, bhí TG Cahar dírecha thosnú, agus bhí anna chuid rudaí spéisiúla áineanamhacha i Gaeilge. Ach tuis go ráwas ag an am ag obair le radio na Gaeltachta, bhíoh lucht TG Cahar go minic a techt cúmsa ag iarraidh mar fáistí a úsáid le haig seo siúd agus ile. Agus willis a goibh cad é an rud is mó atá le muíomh ag an mert fáistéis sinne do mo chuid. An rud go ráidir har a bheith sásta leis, agus an rud is mó a chun bród ar fós ná go roisiad I molog na Teletubbies TG Cahar. Mar gur tháinig TG Cahar amach chun an tí, tacht nachhfuil tóga chainmh caiim rá, agus tháinig amach chun an tí agus dhéanaidir píosa beag scanáíochta leis na páistí agus cuireadh má fáistí isteach I molog na Teletubbies. Tásúlagam go lenni sibse a raig leis na luachanna a bhainean leis an tanga. Ní bheith éon duine goibh an seo, mar a gréiteach sibh gur fiú an Gaeilge, gur fiú lenún sa raig leis an Gaeilge, agus má héan chuid goibh go dtí an ollscoil, tá go leor deisne a goibh. Deisne do chuoine atá géirí an tanga a chmad suas, tá cuman goilech in gach choláiste. Bí an díospóireachtaí Gaeilge ann a ríis ag an tríú levéil. Rinne mé moltóireacht ar cúpla ceannacha agus I gcuideacha na daoine a bhí site an sa, na daoine a leanaraig leis na díospóireachtaí sin. Mar sin, cím se goil na moltóirí reis, cuinigí an luach sin I bhór níntan, agus tám se rálih, nach méisibh, má leanan sibh raig leis an tanga, ní bheisibh a tógáil bhór dithe ar gaiineh. Gur míle maithagah. Gur míle maithagah an sin áinge agus cáimid cómhaíoch go raibh áinge sásta agus a bheith ann a bheith in ar deanta tróna. Is ban úntachaí ó héamh méid atá déantacha den Gaeilge idir a chuid scríbing héin agus roinnt tionscanna bheile atá déantacha agus roinnt tionscanna bheile atá le déanamhacha as seo amach. Tá míid fíormhuíochtaí aráine gur maithagah. An is card rih go gloisiimiid ón moltóiríonn sá tasíúm an stáide seo a thart a phríomhhaimimeach Gaeling Raymond ó Chiarán ar feadh cúpla nómad. Gur maithagah. Gur a céad maigad a hamáis agus a aine, bhí sé sin an spéisiúil. Go hairithe níl scéal cumáid agam agus bollag na Teletubbies. Ach a cháirte bhí anla ó gin an seo inniu. Níl le deanú agamsa mar an tachtú caintúir is fí, ach buíochas a ggóil le rint daoine agus caiime agus bhailam buíochas a ggóil lenar muoiníthirí ar bríú muoiníthirí Forras na Gaeilge. Leis an Óstán seo a dárcin ar nné ó Hanigmuid anmhaith ar fad, agus bhailam ar muochas thar ceann Gaelin a ggóil leis na múinteoirí agus na tiismóirí agus na Gaeilta go leor a Hannigan seo. An lucht fécinna bhí se bhanmhaith ar fad, leoga na múinteoirí a chuidíonn leis na daltaí, bhailam ar muochas a ggóil leis an irin heicnúil atá á gcíine an seo, agus is sin Paul, Terry agus Dara hísan sin, Sean O'Mainin a ghlachan gríon grafanna den chéad sky, Furin Gaelin atá an seo an ocht, agus is séad sin Eve, Sinead, Blahín, agus Tomás an seo ar mo chúl, agus leoga a cháirte na homíthirí. Bhí sibh iontagar fad agus cógáirdeas libh,
agus tá ahar an seo ó Éireann Sanford agus bhí sesin sna díospóireachtaí seo agus bhain críomhréigiún amach i 1992 Joimiid amach céthe ribhhád ach bula bag bás dásan atá Cáhfuil tú? An bhfuil tú an seo? Cáhfuil? Ó, maithú héan Jinis Ian bagdú go tú an seo agus a cháirde na moltóirí. Tásúla gom nachhfuil se bh deanú moltóireachta ormsa ach bhí job Jackar le deanú agah ar míle buíochas. Gur céad mai go bh cáirde. Gur mágad an sin Raymond agus inis tá mí dréig don tara ach just ar feig second ribh sin bhála mámhuiachas a go bháil do Sinead ní Bhadín atá treis teachtasteach I gceannas ar na díospóireachtaí seo im mbliana tá na blianta cataice mar onadí im lá Cliath ar son leis na díospóireachtaí seo ach dhéan si cinenne ag go tús na mbliana go dtiúcha sí ar neiscóin ag obair go lán aimseach ar na díospóireachtaí agus tá job úntaach déantacha den bblion seo sa bula bos mór an sin do Sinead a bhí mar riartháin. Anis tá mí dréig don caint is táchtaí ó thaobh na daoine atá ar an dá thaobhdíman tá tá me chun gléocha dhéanamh anis ar ceandas na moltóirí taach suas an sá ar son an panéla bhí going sin bhí hála feigh Eilíní Craobh, Antón de Lap, Máirín Gálan, Seosamh Ó Héanaí agus bhí féile MacDonagh ann chomá. So tá me chun gléocha dhéanamh anis ar Máirín Gálan, taach suas an sá agus an torra den dara díospóireacht a thabhartóin. Gur magah. Charlaí a scoláirí agus riúisle. Bhí an díospóireacht seo thbár. Ba chear go réilín cópa chuir chuig na scailí ar fad, mar bhí an díospóireacht seo thar a bheith foiidecha. Tá meb go bhí isteáilte dúirt go rá chulagan go seo faoi go rugúiad hééis fiche agus a cúig. Agus sin tá fear cinnta seo a bhí ag díospóireacht a 1992, but mi sé heappa goil mi sé pléile díospóireachtaí ó 19 agus a cúig, tá náid sin pléile díospóireachtaí, agus bhí sé seo ar ceangan na díospóireachtaí fearr dar chola mi sé riamh. So bháin go dúir se bolabas mór bíd sa Rinne chulagan acup an job bhí le déine, na captainní ag an tús, leag sé amach plán, na caintúirí rinne sé bréagnú, nar bhí bréagnú le déine, cheangan sé na pointí le chéile, is cinál Troy Parish chulagan acup seo, rinne sé de job ceart ag an náam ceart, bhí sé de fad an áha. Bhí muid aontaithe an cúgur an aontaithe. So cin fá go bua fuair in bháin. Bua fuair in bháin mar cheapmuid gur sé beganín níos fearr ag an mréagnú, gur an bréagnú níos omlána acup. Go cheangail siad ar fad le chéile níos fearr. Agus go nearn siad forberts níos fearr ag an mréagnú. So chu sé síos gotí sin, mar bhí chuilead eile bus céile tiáilt ar fad ag na fáin ar fad. So leis an mréagnú chu sé níos stebne an agus an pointe beg sin agus chuilead eile iad Harcían níl éonúd bhéit bud rá hín taide bhí dínta Harcían ar fad. Agus chu héascas bhí sé nána chaamach statisticí, bhí sé chufólamta tá orintí fada chuirtasteach ag chuilegan acu seo ag fólam agus tá mála mór míid go ach síos go dtí an bréagnú cheapmuid gur fuair na bháin a lábhseáil beganín beg bíideach níos fearra agus éad an buinte sin tá an choran na Gael go dtí choláiste rán dúin. Gur mágad an sin a bhárín agus tuigim go raibh ihe aníachar ag na moltóirí ar fad ach tá míad fíormhuíochtaíomh as ocht an obair ar fad atá déanta go raibh ní hamháin an sochanacht
ach I rinne bliana chomá ní bheith míad in éáit I déanamh comórtas mar seo ach go bháin gombeach moltóirí den scaghing sa tá míid fíormhuíochtaíh fad. A is cardda bhálam bronna I dhéanamh na fórna fad a ghlachpáirt ins na díospóireachtaí seo an nacht. Agus tá an tasnú leis an trí éireann a críochnaigh sa darathát I tasnú le fuair an Scoil Fharc Sanford, Ranelagh Bhla Cliath, Rose, Finn agus Bet, agus an múntóir Diarmid, má hen sibh howlann seo go dtí an phríomhhaimimeach agus go dtí ar íchaintóir áinge bronna siad na dúisina ormh an sin, tá tastas le bhalú, tá bown le bhalú, agus tá €250 buaite adribh. So bula was mór ar dúis le Scoil Fharc Sanford. Gohúntaach, agus leanamíad a raigling an is le furin bí sin scoil uair a béal na molí cúnta Ross Cumán, Ciarán, Seán agus Clóda, agus an múntóir Tréis agus tuigim ghuiil múntóir eile a ríist a nacht. So, bula was mór dóibh, má héad sibse trasna, rud céine búta cosisiún comá. Agus goblis le géad a bhí mar óna bhí lón ag díospóireachta. Ok, agus gobnad na géada atá an sin chomá agus a bhí mar onadaí ag rointas na díospóireachtaí suas go dtí seo. An a bha agus an tríú ar na críochnaigh sa dar ád furin dí Coláis na Tábhairte Doras Cúnda Hibredáran, Níomh, Mali, Maeve agus an múntóir Sarah Louise Fallon. Bula bos mór dóibh. Gohúntaach ar fad. Agus in isise cárda Champíní
Craobh Phiarsaigh fé chuig sna sísear ó choláiste rahandún, Connie Isolt agus Cillian agus an múntóracha Catherine I Húlaháin. Búla was mór dá. So tá siad san godal trasna an sin, tá corn le balúacha, tá tastais ann, tá buin ann, agus tá siad €3,000 a bócant atartha chomá. So fair play dóibh. Agus a cháda agus an bronna sin ar siúlagainn tá mé fíormhuíocht díomhríist as ach tacht an sá, tiismothirí, gaeilta leis na homothirí bhí an sá, daoine ón scolacha, cháda ón scolacha, chomála múntóirí agus cuile duine eile. So tá míad fíormhuíocht gur tháinig sibh an sá tróna agus tásúlagainn go mbeidh sibh le feiscint ag ócáid eile a bheith ar siúla go gailín amach an seo. So gur míle mágah agus tásúlagamm gur bhain sibh tanmh as an ócáid a nacht. Gur mágah.